מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אה, לחיים, שכוח פאר די coffee. נישט נאר פאר היינט, פאר יעדן טאג. די אמת איז אז איך קען יעצט זאגן שכוח פאר יעדן טאג, און by the way האלט עס אזוי ווי א repeat, שכוח פאר יעדן טאג. און אסאך מאל מענער זאגן דאס פאר די ווייבער אויך, ווייסט, I appreciate you, I admire you, און וכו' וכו', און if anything else changes I let you know. But דאס איז גוט סתם צווישן אונז, צווישן מיך און דיך גערעדט. אבער but א relationship צווישן א מאן און א ווייב, און א ווייב און א מאן, איז אייביג גוט צו הערן נאכאמאל. סתם אזוי אויכעט, by the way, האסט הנאה געהאט כ'האב געזאגט שכוח פאר די coffee, אמת? יא, ס'שמעקט דיר אויכעט? שמעקט מיר אויכעט. ס'שמעקט מיר אויכעט, איך באקום יעדן טאג א coffee, נישט אה, האסט געהאט, כ'האב שוין געגעבן א coffee אמאל, יא? מאך יעדן טאג, איך appreciate עס. So געדענקסט דאס אויכעט? איך לייג ווייטער אנדערע tips דא און דארטן, צו קענען again געב א טעקסט שנעל דיין significant other, געב אזא זאג דיינע emotions דיינע feelings, געב אזא גיי שנעלער זאג, מאכט פיל גוט, appreciate סט, thank you very much, I appreciate you, רעביצן. לחיים לחיים. Okay. די וואכעדיגע פרשה האט צוטון אזויפיל מיט marriage, אבער יעקב אבינו איז געווען אזוי successful, געהאט פיר ווייבער, און עס מיינט צו זאגן ער האט געהאלטן אלע פיר marriages אויף א אופן, און עס איז געווען דארטן ווי מען זאגט אזאנס אהין אהער, גענומען וועגן דעם פאר יענץ, ער האט געמוזט אלעס manage ן, און די חומש express, די תורה express טאקע, עס איז געווען אהבה, האט אים ליב געהאט, ליב געהאט, ער האט געארבעט 14 יאר פאר די ליבשאפט וואס ער האט פאר, אונז פארשטיי מיר אפילו נישט וואס דאס מיינט, די ליבשאפט, אונז טראכט מיר ס'איז אין א very human וועג, אה, האט ליב געהאט רחל, מיינט אויך פאר לאה, ס'איז נישט אויף אונזער terms בעצם, ווייל ער האט געהאט א גאר א העכערע פלאץ, זיין, ער האט געהאט דא א, ער געוויס האט א mission צו בויען בני ישראל, ער מוז בויען דא 12 שבטים, ער איז 84 four years old, עס איז נישט געווען אזוי ווי ני ני ברענג יענע ווייבער שנעל שנעל, ער האט געוואוסט ער האט דא תיקונים, ווער ס'זאגט תיקון חצות ווייסט דא תיקון רחל תיקון לאה, ס'איז אלעס גרויסע חשבונות דאס וואס וואס איז beyond אונזערע scope, אבער אפילו אין א פשוט פשט דארף מען עס אויך פארשטיין, so אין א פשוט פשט קען מען פארשטיין, מען דארף appreciate ן און ליב האבן און זיך איבערגעבן איינעם די צווייטן די emotions. So דא גייט מיר יעצט ערב שבת קודש פרשת ויצא, די היינטיגע שיעור איז גע sponsored די third out of five פון ר' אברהם בן רחל חיה, און די דריטע פאר די רוצה בעילום שמו ידידי הנאמן הדגול והמפואר אוהב צדקה אבער ער האט נישט ליב פרסום so ס'איז א רוצה בעילום שמו אבער וויפיל צדקה ער האט שוין געגעבן קען איך שוין אסאך עילום שמות אויף אים אליינס אבער א מזל טוב פאר די חתן כלה און ער האט עס וויל איך נישט זאגן ווער ווער די נאמען איז אבער מזל טוב משה און פערל שוין okay איך האב נישט געזאגט די נאמען but פאר די חתן כלה קומט זיך א מזל טוב און די גאנצע משפחה זאל זען אסאך נחת אמן! יעצט גייט מען משלים זיין די גאנצע פרשה, גרייטס ענק אן, און גארטלטס ענק אן, און איינמאל ס'איז שוין recorded, טאמער ווילסטו skip ן דאס און גיין צו אנדערע נעקסטע קענסטו גלייך גיין און ס'איז א היבש אפאר פסוקים יעצט, אבער אונז גיימער אריין און מ'זעט דא וויאזוי כלל ישראל איז געווארן געבויט, וויאזוי בני ישראל, די בני ישראל, אונז זעמער בני ישראל, די בני ישראל הייבט זיך אן דא, די קינדער פון ישראל, פון יעקב, אונז ווייסט מען נאכנישט אז ער הייסט ישראל, ער ווייסט נאך אויך נישט, לאמיר עס לאזן א surprise. Okay. ותהר בלהה, און בלהה איז געווארן טראגעדיג, ותלד ליעקב בן, און געבוירן א צו יעקב א זון, והדיע את בלהה, וילדת יעקב בר. ותאמר רחל, און רחל האט געזאגט דא, דנני אלקים, וגם שמע בקולי, דער אייבערשטער האט מיך פאר'משפט און אויך צוגעהערט מיין שטימע וואס איך האב געבעטן, ווייל ער האט געבעטן, ווייל זי געוואלט אז בלהה זאל חתונה האבן, אז זי זאל זי געהאלפן ווערן און קענען אויפציען דאס קינד. וגם שמע בקולי, ויתן לי בן, און מיך געגעבן א קינד, על כן קראה שמו דן. געבן די נאמען דן, צו ווייזן don't worry, ס'וועט קומען די אייבערשטער שיקט, די אייבערשטער העלפט, ואמרת רחל דנני ה' ואף קבל צלותי ויהב לי בר על כן קרא שמו דן, ותהר ותהר עוד ותלד בלהה שפחת רחל בן שני ליעקב, wow, ס'איז געבוירן שוין א צווייטן זון צו יעקב, ותהי עוד וילדת בלהה אמתו דרחל בר תניון ליעקב, תניון די צווייטע. ותאמר רחל, און רחל זאגט נפתולי אלקים נפתלתי, אז ס'איז דא אפאר פשטים וואס דער נפתולי אלקים נפתלתי מיינט, אבער דער פשוט טייטש שטייט דא, אז כ'האב מיך גע'עקשנ'ט צום אייבערשטן, און כ'האב מיך איינגעבעטן, איך האב איינגעבעטן, עם אחותי צו זיין גלייך ווי מיין שוועסטער, גם יכולתי, איך קען אויכעט. כ'האב אויך אויסגעפירט, די אייבערשטער הערט אויך מיין תפילות אויך, ותקרא שמו נפתלי, האט זי גערופן די נאמען נפתלי. ואמרת רחל קבל השם בעותי, בתחנוניתי בצלותי, בתחנוניתי בצלותי האט אויסגעהערט מיינע תפילות, חמידת דהי' לי ולד אחותי כאחותי, אזוי ווי א קינד אזוי ווי מיין שוועסטער ואף יתיהב לי, יקרא שמי נפתלי. ותרא לאה כי עמדה מלדת, האט לאה געזען אז זי האט זיך אויפגעהערט, פלוצלינג רחל'ס קינדער, אלעס איז דא קינדער, און זי האט אויך געוואלט ווייטער continue, ותקח את זלפה שפחתה, האט זי גענומען דא זלפה איר שפחה, און געגעבן פאר ותתן אותה ליעקב איש לאשה, און געגעבן פאר יעקב פאר א ווייב. וחזת לאה הרי קמת מלמלדת, וראת ית זלפה אמתה בני יסר ליעקב לאנתי. ותלד זלפה שפחת לאה ליעקב בן, זלפה די שפחה פון לאה האט געבוירן פאר יעקב א זון, וילדה זלפה אמתה דלאה ליעקב בר. ותאמר לאה, האט לאה געזאגט, בא גד, בא גד זאגט רשי, בא מזל טוב, ס'איז געקומען א גוטן מזל. so דא זעסטו אין רשי, איך מיין דאס איז די ערשטע מאל אין תנך ווי ס'ווערט דערמאנט די ווארט מזל טוב. מזל טוב, ווען מ'זאגט מזל טוב, oh מזל טוב, so ווי זאגט מען נאכדעם? oh my God! גד, בא גד! ס'איז געקומען דא א מורא'דיגע זאך, so מזל טוב! ותקרא שמו גד. אויך זאגט רשי דא נאך אפאר פשטים בא גד, אז פון לשון בוגד, וויאזוי? ווייל דאס חתונה געהאט, ווייל דאס, יא, אבער דא רשי זאגט plain פשוט פשט איז ס'קומט א גוטע מזל. ותקרא שמו גד, זי האט גערופן די נאמען גד. ואמרת לאה אתא גד יקראת אדער בא גד, ס'קומט זיך א מזל טוב. ס'קומט זיך א מזל, בא, ס'קומט א מזל טוב. ואמרת לאה אתא גד, ס'קומט א גד, יקראת ית שמיה גד. ותלד זלפה, און זלפה האט געבוירן, ווער איז געווען די זלפה? שפחת לאה, בן שני ליעקב, א צווייטן זון צו יעקב, ולידה זלפה אמתה דלאה בר תניון ליעקב, ותאמר לאה באשרי יעקב האט געזאגט, ותאמר לאה, און לאה געזאגט באשרי דאס איז א לויב פאר מיר, כי יאשרוני בנות, ווייל וועגן די טעכטער, וועגן צוליב דעם וועלן די טעכטער מיך לויבן, און די, און ס'איז אנדערע פשט אז מען וועט מיך לויבן וועגן די קינדער וואס איך האב אראפגעברענגט, ס'איז אפאר פשטים אין דעם, ותקרא שמו אשר, האט זי גערופן די נאמען אשר, ואמרת לאה תשבחי אהבת לאה, אהבת לי, הרי בכן ישבחינני נשיו, יקראת ית שמי אשר. וילך ראובן, ראובן איז געגאנגען, בימי קציר חיטים, אין די טעג פונעם ווייץ שניט, אין חודש סיוון, וימצא, און זיי געטראפן, דודאים בשדה, דודאים איז געווען אזא גראז וואס שמעקט זייער גוט, רשי זאגט עס איז געווען שגלי עשבי, בלשון ישמעאל, יאסמין, jasmine, jasmine flowers, כ'געדענק איך בין געווען אין דזשערבע אויף שבת, פרייטאג צונאכטס געבט מען פאר יעדן איינעם jasmine flowers צו שמעקן. so עס קען זיין ס'האט א connection מיט דעם, אבער סתם צו געבן שמח צו קענען מחיה זיין אנדערע, צו געבן א שמעק, מאכן א ברכה. ס'דא נאך פשטים וואס דער דודאי בנייך איז געווען, אבער וואס ס'איז געמיינט איז געווען אפאר פשטים, איין פשט איז אז דאס איז א געווען aphrodisiac, דאס מיינט צו זאגן ס'געבט חשק אויף צו קענען וואוינען, אדער איז געווען נאך א פשט איז אז ס'איז א סגולה געווען פאר קינדער, הגם וואס מ'האט נישט אויסגעקוקט מ'דארף האבן סגולות דא, מ'רעדט נישט פון אן הכרה דא, so איז דא וואס שטויסן עס אפ, אין other way, in other words, ס'איז געווען א special, א special זאך וואס האט געמאכט שמעקן גוט, און ס'איז ותאמר רחל ויבא אותם אל לאה, און ראובן איז געגאנגען און האט עס געברענגט פאר לאה אמו, פאר די מאמע רחל, געברענגט flowers, מאמי, ותאמר רחל אל לאה. רחל זאגט פאר איר שוועסטער לאה, תני לי מדודאי בנך, געב מיך please פון די דודאים וואס דיין קינד האט געברענגט. ואזל ראובן ביום חצד חיטין, ואשכח יבריחן בחקלא. ואייתי יתהון ללאה אמיה, ואמרת רחל ללאה, הבי כען לי מבריחי דבריך. ותאמר לה, און האט זי געזאגט, האט לאה געזאגט צו איר, המעט קחתך את אישי, איז דאס נישט, איז דאס ווייניג, דו נעמסט אוועק מיין מאן פון מיך. ולקחת גם את דודאי בני, האסטו אויך דאס צונעמען די דודאים פון מיין זון. ותאמר רחל האט רחל געזאגט, לכן ישכב עמך הלילה, I'm sorry, וועגן דעם וועט ער וואוינען מיט דיך די נאכט, תחת דודאי בנך, אנשטאט די דודאים פון דיין זון. ואמרת לאה, הזהרי דברתי ית בעלי, ולמיסב אף ית אבריכי דברי, ואמרת רחל בכן ישכב עמך בליליא, חלפי אבריכי דבריך. ויבוא יעקב מן השדה, יעקב קומט אן פון פעלד, בערב, ביינאכט, ס'טייטש ס'איז שוין געווען טונקל, ותצא לאה לקראתו, און לאה איז ארויסגעגאנגען אזוי אנטקעגן איר, אקעגן אים. ותאמר, און זי געזאגט, אלי תבוא, מיט מיך וועסטו קומען היינט ביינאכט, כי שכור שכרתיך, ווייל כ'האב דיך אזוי ווי געדינגען, בדודאי בני, מיט די פאר די דאמען פון מיין זון, וישכב עמה בלילה ההוא. און עס איז געווען נאך א פשט פארוואס מ'ווייזט דא אז לאה האט געטון א גוטע זאך דא, געקומען שכר, ווייל זי איז ארויסגעגאנגען און קעגן אים, אזוי ווי זאגן קום דא אז נישט זאל נישט צוקומען אז רחל זאל ווערן פארשעמט, זאל אריינגיין זאגן קום ארויס, מנהל רופט דיך, גיי צו לאה'ס tent. ארויסגיין לכתחילה, אה היינט, היינט גייען מיר אונז דא. okay, וישכב עמה בלילה ההוא, וישא יעקב מחקו ברהמסו, און פקס לילה קדמיסי ואמרת לבוסי תיל, ארי מגר אגרתיך ויבריחי דברי, ישכב עמה בלילה ההוא. וישמע אלקים אל לאה, און דער אייבערשטער האט צוגעהערט צו לאה ותהר ותלד ליעקב בן חמישי, זי האט געהאט א פיפטע קינד, ותקבל השם צליסא דלאה והדיעת, זי איז געווארן טראגעדיג, וילדת ליעקב בר חמישאי, ותאמר לאה, און לאה האט געזאגט נתן אלקים שכרי, דער אייבערשטער האט געגעבן מיין שכר, אה wow, אשר נתתי שפחתי לאישי, האסט געגעבן מיין דינסט צו מיין מאן, ותקרא שמו יששכר. נעכטן נאכט האט אונזער שכן טוב און די אונזער אלעמען באקאנטן לעזער שיינער א שידוך געטאן זיין טאכטער לאה מיט א חתן עמיחי אלנתן, האב איך געזאגט אז ס'איז ממש די וואכעדיגע פרשה, לאה ווערט א כלה, יא, און כ'האב נישט געכאפט אז דא זעסטו אויכעט לאה, ותאמר לאה נתן אלוקים, לאה נתן אל, דאס איז די מרומז ביידע דא, און די חתן הייסט עמיחי, עמיחי מיין פאלק לעבט, וויאזוי לעבט מיין פאלק? דורך דעם וואס מען האט געברענגט א גאנצע משפחה, ברענגט עם ישראל, so דאס איז שוין מרומז דא אויכעט. תאמר מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. בו גאט, ס'קומט א מזל טוב. מזל טוב, יהיילוני, ילך ישראל. ואמרת לה יהב השם מאגרי דיהובת עם צרבלים, יקרא שמה יששכר. ותהר עוד לאה ותלד בן שישי ליעקב. יעצט האלט מען שוין ביי א זעקסטע קינד. wow, מ'האלט שוין ביי שישי. מ'האט שוין אויסגערופן דארטן א מזל טוב, שישי. וואס איז געשען? ותהי עוד לאה וילדת בת שסה ליעקב ותאמר ותאמר לאה, האט לאה געזאגט, זבדני אלקים אותי, דער אייבערשטער האט מיך צוגעטיילט זה וטוב, א גוטער טייל, הפעם יזבלני אישי, פון דא און ווייטער וועט מיין מאן האבן זיין עיקר וואוינונג ביי מיר. ווייל די majority פון די קינדער זענען דא, so א מענטש איז געווענליך אייביג ווי א רוב קינדער זענען דארטן, וקללתי לשישה בנים ווייל איך האב שוין געהאט זעקס קינדער פון אים, ותקרא שמו זבולון, ואמרת לאה יהב השם יוסי לי חיל הכתב, הדא זמנה יהי מדורי לבעלי לבוסי, הרי ילדת לי שיתא בנין, וקראתי השמי זבולון. ואחר ילדה בת, און נאכדעם איז געבוירן געווארן א טאכטער, פון דא נעמט די אבן עזרא אז זי איז געווען א twin, ווייל ס'שטייט נישט ותהר ותלד, ס'איז נאר געווען א נאך א baby געבוירן געווארן ותקרא שמה, און מ'געבן א נאמען דינה, נאכדעם ווען מפרשים זאגן, די אבן עזרא וואס האב איך געזאגט? יא. פון דא נעמט עס די אבן עזרא. לאה. so לאה איז געווען טראגעדיג, אז זי האט געהאט נאר איין pregnancy מיט צוויי קינדער. און די צווייטע איז געווען דינה. אבער ס'איז אינטערעסאנטע זאך, איך האב דא עפעס א שטיקל situation, לחיים. וואס האב איך פרובירט דא צו טון? אה, ס'איז געווען צוטיילט, ס'איז געווען צוויי. הפעם איז בלעני. ס'איז געווען צוטיילט. ותקרא שמו twins. שוין. אז איינער וואס איז אנגעקומען ביז דא, זאל שיקן א comment אריין אין די מוסדות און זאגן אז ס'ברענגט השפעות טובות, אז ס'גיסט זיך, ס'זאל זיך גיסן שפע, ברכה והצלחה, און ס'זאל אזוי זיין א סימן אז מ'איז אנגעקומען ביז אהער. שוין, לחיים טובים שלום. שכוח. דאס איז איינע פון די מעלות פארוואס מ'נעמט נישט צוקער אין די קאווע. דאס איז די צייט ווען מ'פרייט זיך מיט דעם. אה, לחיים טובים שלום לחיים. שוין. sorry. so דינה בעצם האט שטייט אז ער געדארפט זיין אז דינה געדארפט זיין רחל'ס. ביי דעמאלטס וואלט אויסגעקומען אז רחל וואלט נישט געהאט, רחל געדארפט און basically דינה געדארפט זיין יוסף. די נשמה basically לאה האט געבעטן אז געב מיך די טאכטער ענדערשער, אזוי זאל רחל זוכה זיין צו א זון אויכעט. אזוי שטייט אין רשי דדינה, פרשת רבותינו, שדנה ליה דין בעצמה, זי האט געמאכט אליינס אזא אייגענע דין תורה. אם זה זכר, לא תהא רחל אחותי כאחת השפחות, עס איז זיין אזוי ווי איינע פון די דינסטן, מתפלל עליו ונהפך לנקבה. מתפלל געווען און דאס קינד וואס איז געווען איז געווארן דינה. ובשר כן ילדת ברתא וקראתי השמה דינה. ויזכר אלקים את רחל, און דער אייבערשטער האט געדענקט דעם רחל, וישמע אליה, און זיך צוגעהערט צו איר, וישמע אליה אלקים ויפתח את רחמה, האט אויפגעעפנט איר רחם, ואל דכרנה לרחל קדם השם, וקבל צלות השם, ויהב לה אידי. ותער ותלד בן, ס'איז געווען א מורא'דיגע שמחה, רחל האט מיט וועם געארבעט אויף אזוי לאנג האט מען שוין געארבעט זיי צו קענען וואוינען מיט איר און זיין לעבן מיט איר און זי זאל זיין די מאמע פון אזוי איז זוכה געווען און זי איז געווארן טראגעדיג און זי האט געבוירן א קינד ותאמר און זי האט געזאגט אסף אלוקים את חרפתי די אייבערשטער האט אריינגענומען מיין שאנדע אין א פלאץ ווי קיינער זעט עס נישט ער האט עס פארדעקט אזוי אז כ'האב א קינד יעצט ויעיד אז וילייז גב אמר קרש השם יעש חסידי ותקרא שמו יוסף לאמור און צוגערופן איר נאמען יוסף אזוי צו זאגן יוסף השם לי בן אחר. איך מיין די חתם סופר זאגט אז ותקרא שמו אזוי האט אנגערופן די נאמען יוסף לאמור יוסף השם לי בן אחר אז מענטשן זאלן זאגן זאל די אייבערשטער צומערן נאך לאמור יוסף השם אז די מענטשן זאלן זאגן אז זאל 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 פארמערן נאך אנדערע זינען. יא איך בין זייער. ויקרא השמה יוסף למען יוסף שם לי בר אוי חרן ויהי כאשר ילדה רחל את יוסף רחל געהאט דעם יוסף ויאמר יעקב אל לבן okay שלחני קענסט מיך שוין אהיים שיקן ואלכה מקומי אל ארצי און לאמיך גיין צו מיין פלאץ צו מיין הויז וארצי אין מיין לאנד והבה כד ילדת רחל את יוסף ויאמר יעקב אל לבן שלחני קענסט מיך אהיים שיקן ואלך לעשי לארי תנה געב מיר את נשי מיינע קינדער ואת ילדי און מיינע את נשי מיינע ווייבער ואת ילדי מיינע קינדער אשר עבדתי אותך וואס איך האב געארבעט פאר זיי ביי דיך בהן ואלכה און איך וועל גיין כי אתה ידעת וואס דו ווייסט את עבודתי אשר עבדתיך די אלע עבודה וואס איך האב געארבעט פאר דיך הבה את נשי ואת בני ויפלחות יוסך בהן ואזל לאמיך גיין הרי את יודעת דו ווייסט את בחנה דפלחתך ויאמר אל לבן אם נא מצאתי חן בעיניך, ניחשתי! איך האב אויסגעפרובירט מיט מיינע סימנים, איך האב אויסגעפונען ווי ברכני השם בגללך, דער אייבערשטער האט מיך געבענטשט וועגן דיר. In other words, יא, דו ביסט מציע א גוטע asset דא. ואמר אלי לבן אם כן אנא שכחת רחמים בעיניך, נשאתי וברכני השם בדילך. ויאמר, און ער האט געזאגט, נקבה שכרך עלי, נקבה שכרך עלי, זאג מיר וויפיל, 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 וויפיל קום איך דיך, וויפיל באצאל, וויפיל דארף איך באצאלן? ואתן איך וועל דיך געבן, מה פרש אגרך עלי ואתן, ויאמר אליו האט ער געזאגט צו אים, האט יעקב געזאגט צו לבן, ואתה ידעת, דו ווייסט את אשר עבדתי, וואס איך האב שוין געדינט פאר דיר, וואס איך האב געארבעט פאר דיך, ואת אשר היה מקנך איתי, און וויפיל ווייניג עס איז געווען די צאל פון דיינע פי וואס זענען אנגעקומען צו מיך. וויפיל האסט וויפיל האסט מיך באצאלט? האסט מיך גארנישט באצאלט. אמר לה את ידעת יד לברכתיך ויעש דהבה בעירך עמים כי מעט אשר היו לך לפני דאס ביסל וואס דו האסט געגעבן וואס דו האסט געהאט פאר מיר פאר איך בין געקומען און אזוי ווי איך בין אנגעקומען טאקע האב איך האב איך אויסגעארבעט אז ס'איז געווארן א מורא'דיגע שפע אריינגעקומען דא ויפרץ לרוב ס'האט זיך געשטארקט אין צאל צו אסאך ויברך השם אותך לרגלי, און דער אייבערשטער האט דיך געבענטשט וועגן מיך, ועתה און יעצט, מתי אעשה גם אנכי, ווען וועל איך אויך טון לביתי פאר מיין הויזגעזינד, איך וויל בויען, איך וויל זיין independent און בויען מיין אייגן שטוב אויך. הרי זעיר די הוה ליה קדמאי אתכפיא לאסגי, ובריך השם יוסך בדילי, איך אן אמתי אעבד אף אנא לביתי. ויאמר, האט ער געזאגט פאר אים אזוי, לבן געזאגט, מה אתן לך, וואס זאל איך דיך געבן אויף די ארבעט וואס דו האסט געארבעט? ויאמר יעקב לא תתן לי מאומה, איך דארף נישט גארנישט פון דיך, אם תעשה לי הדבר הזה, איך דארף נאר איין קלייניקייט אויב דו ווילסט עס טון, איך וועל דיר שפעטער זאגן וואס איך וויל זאלסט מיר טון, אשיבה, אויב איך דאס וועסט טון, וועל איך מיך צוריקקערן, ארעה את צאנך, איך וועל פאשענען דיינע שאף, און אשמור, איך וועל זיי אפהיטן פון שאדן. ואמר מה אתן לך, ואמר יעקב לא תתן לי מאדם, אם תעבד לי פתגמי הדיין, עשו, ארעה אנך אטהר. אעבור בכל צאנך, איך וועל זיי אפ, איך וועל, איך וועל אריבערגיין היינט צווישן די אלע שאף, היום, הסר משם, נעם אוועק פון דארטן, כל שה נקוד וטלוי, יעדע לעמעלע וואס האט געפינטלט און געפלעקט, וכל שה, און יעדע לעמעלע וואס איז חום בכשבים, א ברוינע ביי די, ביי די שעפסעלעך, וטלוי, וטלוי ונקוד בעזים, און געפלעקט און געפינטלט ביי די ציגן. So רשי זאגט נקוד, פוינטער בלעז, איז געפוינטעט, עס האט פינטעלעך, תלוי, לשון תלוים חברבורת רחבות, חוים, שחוים דומה לאדום, rosa בלעז, rosa איז רויט, אין Italian און אפאר אנדערע languages, קענען אין French אויכעט, rosa, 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 rosa איז רויט, יא, א rose איז רויט. והיה שכרי, און דאס זאל זיין מיין באלוינונג, דאס הייסט די וואס וועלן געבוירן ווערן פון יעצט און ווייטער, נישט די אלע יעצט, די אלע וואס וועלן געבוירן יעצט געפלעקט, געפינטלט, ברוין און אזוי ווייטער, דאס וועלן זיין מיינע, און די ווייסע וועלן זיין דיינע. In other words, נעם ארויס די אלע, מען זאל נישט זאגן אז עס איז געבוירן געווארן דורך זיי. מען גייט מאכן דא אזא, ס'איז א מורא'דיגע deal. איך נעם אלע, מען גייט אפטיילן די צוויי שעפעלעך, און די אלע וואס ווערן געבוירן פון דעם, געפינטלט און די אלע מיט די דאס, וועט זיין מיינס. אבל בכל אנך יומא דיין הדי מטעמא כל אימא נמור רקויה, כל אימא שכין באמריה, רקויה און נמור באיזיה, והי אגרי, דאס איז זיין מיין שכר. ואנסה בי צדקתי, און מיין מיין גערעכטיגקייט וועט עדות זאגן אויף מיר. ביום מחר, אין די מארגענדיגע טאג, אויב וועסט מיך חושד זיין איך האב עפעס אין דיר גע'גנב'עט, כי תבוא על שכרי לפניך, ווען זי וועט קומען עדות זאגן איבער מיין לויבן פאר דיר. כי הואיל אשר איננו נקוב ותלוי בעזים, יעדע בהמה וועט זיין נישט געפינטלט און געפלעקט ביי די ציגן, וכן בכשבים און ברוין ביי די שאף, גנוב הוא איתי, אויב ס'איז נישט אזוי, דעמאלטס האסטו וויסן אז יענץ איז גע'גנב'עט געווארן, in other words, ס'גייט נישט זיין דאס, אלע נאר יענע גיי איך נעמען. און אויב כ'האב נישט קיין איין גענצליך ווייסע בהמה דאס איז א ראיה אז איך האב קיין איינס נישט גע'גנב'עט. ויאמר לבן האט לבן געזאגט, הן לי יהא כדבריך, הן מסכים לי יהא כדבריך, הלוואי זאל זיין אזוי ווי דו זאגסט, זאלסט הלוואי זאלסט נישט חרטה האבן. ויאמר לבן ברם לוואי יהא בפתגמיך, הלוואי זאל זיין אזוי ווי דיינע רייד. ויסר ביום ההוא, און ער האט אפגעשיידט יענעם טאג, את התיישים, את התיו, ניין, ויסר ביום ההוא את התיישים, העקודים והתלויים, די באקן זענען געפלעקט ביים קנעכל ווי מען בינדט זיי, און די געפלעקטע. ואת כל העזים הנקודות והתלויות, און אלע ציגן זענען געפינטלט און געפלעקט, כל אשר לבן בו, יעדע ציג וואס האט א ווייס, וואס האט ווייסע פלעקן, וכל חום בכשבים, און יעדע ברוינע ביי די שאף, ויתן ביד בניו, און לבן האט זיי איבערגעגעבן אין די הענט פון זיינע קינדער. ועד ביום ההוא יעש ישעי' רגליו רקיעיו יעש כל איזיו די גמרא די כל דכי' וביי וכל דשכוין באמריו ויהבה ביד בנוי ויושם דרך שלושת ימים און ער געלייגט די די סטאדע שעף א וועג פון 3 טעג אוועק צו אפגעטיילט בינו ובין יעקב צווישן אים און צווישן יעקב ויעקב רואה את יעקב ויעקב רואה און יעקב געפאשעט את צאן לבן הנשרות די איבערגעבליבענע די שוואכע די קראנקע די קינדערלאזע די אלע האט ער געפאשעט 3 חדשים אוועק 3 טעג אוועק פון דארטן space. ושבי מהלך תרסי יומן, ביי רועי ביי יעקב, ויעקב רועי יעשון ללבן, דאיש תארו. ויקח לבן יעקב, מקל לבנה. יעקב האט זיך גענומען מקל לבנה א שטעקן פון לבנה, וואס לבנה איז א certain בוים, וואס איז ווייס, וועגן דעם הייסט עס לבן, לבנה. לח, וואס איז פייכט, ס'איז נאר ווייס ווען ס'איז לח, ווען ס'איז טרוקן איז עס נישט ווייס, אזוי זאגט חזקוני. ולוז, און אויך א שטיקן פון א ניסל בוים, וארמון, און קעסטן בוים, דאס הייסט chestnuts, so קוק אריין אין רש"י, וארמון קעסטענער בלעז, ויפצל בהם פצולות, און ער האט אפגעשאלטן זיי פצולות לבנות, ווייסע שיילונגען, מחשוף הלבן, די אויפדעקונג פון די ווייסע, אשר על המקלות וואס איז אויף די שטעקענעס. און סיי ווייל יעקב חיטרן די לבן רטיבן אדליז די לב, וכלה בהן קלפן חיוורן כלב חיוור, די על חטריו. ויצא און ער האט אריינגעשטעקט את המקלות די שטעקענעס אשר פיצל, וואס ער האט אפגעשיילט ברהטים דארט ווי עס לויפט די וואסער, בשיקסות המים אין די רינערס פון די וואסער דארטן, אשר תבואנה הצאן לשתות, דארט ווי די שאף קומען טרינקען, לנוכח הצאן אנטקעגן איבער די שאף האט ער אריינגעשטעלט די געשיילטע שטעקענעס. ויחמנו, אז זיי זענען געווארן אנגעווארעמט בבואן לשתות, ווען זיי קומען אנטרינקען, זענען זיי דארטן געזען די שעפעלעך. ודי יציאת חטריו, די שטעקענעס. ודי יציאת חטריו די קאליף, בריותיו אסר ביי שקי דמיו, אסר די אסן אנו למשתיין לקבליין די אנו, און מסחמן די מסיין די משתיין. ויחמי הצאן, און די שטוב זענען געווארן אנגעווארעמט על המקלות, צו קוקן צו די שטעקענעס וואס זענען געווען געפלעקט, ותלדנו הצאן, און די שאף האבן געבוירן עקודים געפלעקטע ביי די קנעכל, ווי עס ווערט געבינדן די שאף ביי די הענט און ביי די פיס, דארטן איז געווען אזעלכע דאס, נקודים געפינטלטע, תלויים געפלעקטע. ותחם אנו בחטריו ורידן אנו לגולן ומורן ערקוים. והכתובים הפרד יעקב, און די לעמעלעך וואס זענען געווארן געפלעקט און געפינטלט האט יעקב אפגעשיידט פאר זיך. ויתן פני הצאן, און ער האט געשטעלט די פענעמער פון די שאף אל עקוד, זיי זאלן קוקן אויף די וועלכע זענען געפלעקט ביים קנעכל, וכל חמקי בצאן לבן, און אויף יעדע ברוינע צווישן די שאף פון לבן. וישת לו עדרים לבדו, און ער האט פאר זיך אוועקגעשטעלט אליינס סטאדעס פאר זיך, ולא שתם אל צאן לבן, און ער האט זיך נישט געשטעלט און נישט אויסגעמישט מיט די שאף פון לבן. ואם ראיו אפרש יעקב ויהב בריש אנו, כל דרגוי וכל דשכון ואנר דלבן, ושב לעדרן בן חדוי, ולא ערבינן עם אנר דלבן. והיו בכל יחיים הצאן המקושרות, יעדעס מאל ווען עס האט זיך אנגעווארעמט די שאף וואס איילן זיך צו פארקניפן מיט די נקבות ערשט, וואס זענען געבוירן שטארקע און שיינע שאף, וואס האבן יעקב את המקל, האט יעקב געלייגט די שטעקענעס לעיני הצאן, פאר די אויגן פון די שאף, ברהטים און ביי די וואסער דארטן וואו ס'וואסער לויפט, ליחמנו במקלות, זיי זאלן אנגעווארעמט ווערן קוקנדיג אויף די שטעקענעס, ווען זיי געבוירן געפלעקטע שאף, והבה בכל עידן המתייחמין אנו בחבריו, ושב יעקב את חטריו לעיני אנו ברהטיו, ליחמסון בחטריו. ובהרטב הצאן און ביי די שעף וואס וויקלען זיך איין אין זייער וואל, און זיי פארזוימען זיך, זיי ווערן שטארק ווייל זיי זענען אנגעווארעמט שוין פון די וואל, אזוי לא יושם, האט ער נישט געלייגט קיין שטעקענעס. און האבן זיי געבוירן ווייסע שעף, איז אויסגעקומען, והיו עטיפין ללבן, די שפעטערדיגע איז געגאנגען פאר לבן, והכשירים, און די איילענדיגע, די שטארקע, איז אנגעקומען ליעקב. ובלקשת אנו ללבן שווה, והבה לקשי ללבן ובקראו ליעקב. ויפרץ האיש מאוד מאוד, און ער האט מורא'דיג שטארק מצליח געווען, דער מענטש, יעקב, האט זיך זייער זייער געשטארקט, ויהי לו און ער האט געהאט צאן רבות, אז פיל שאף, אסאך שאף ושפחות, דורך דעם האט ער געקענט פארקויפן די שאף און באקומען שפחות ועבדים, דינסטן און קנעכט און גמלים וחמורים און קעמלען און אייזלען. ותקייב גברא לאחדא לאחדא והבא לאן סגיאן ואמנן ועבדין וגמלין וחמרין. קאפיטל ל"א. וישמע, און יעקב האט געהערט את דברי בני לבן, די רייד פון די זין פון לבן, לאמר, אזוי צו זאגן, לקח יעקב את אשר לאבינו, יעקב האט אוועקגענומען אלעס וואס געהערט פון אונזער טאטע, מאשר לאבינו, דער וואס געהערט, את כל אשר, אלעס וואס געהערט פון אונזער טאטע, און פון דער וואס געהערט פון אונזער טאטע, עשה את כל הכבוד הזה, האט ער זיך איינגעזאמלט די גאנצע פארמעגן. אדער דער חתם סופר זאגט, לקח יעקב, יעקב האט זיך אויסגעלערנט את אשר לאבינו, אונזער טאטנ'ס קינד וויאזוי צו מאכן scams דא, ער האט געמאכט א trick דא, ער האט אויסגע'חשבונ'ט ער זאל מאכן ביזנעס, ער האט זיך אויסגעלערנט די יעקב איש תם איז שוין גארנישט אזא תם געווען, ער האט זיך אויסגעלערנט די לבנישע זאכן, אזוי האבן די קינדער געזאגט דאס חתם סופר, שמע יספד גמ' בני לבן אמרם נסיב יעקב את כל דלא אבינו, און מיט דלא אבינו קנו יסכל נכסי וירא יעקב את פני לבן, און יעקב האט געזען. האט אנגעקוקט דעם לבן'ס פנים, והנה ענני עמו כסלוט מלושת און ער איז שוין נישט אזוי ווי נעכטן און אייערנעכטן, עפעס דא קוקט ער אים אן funny, ויחזו יעקב את שפר אפי לבן ויבדל ציין עמו כסמאל כדמוי, ויאמר ה' אל יעקב, האט דער אייבערשטער זיך געזאגט פאר יעקב, בום, דער אייבערשטער זאגט פאר יעקב, שוב אל ארץ אבותיך, קער דיך צוריק צו די לאנד פון דיינע עלטערן אל מולדתך און צו דיין געבורטס פלאץ, ואהיה עמך, איך וועל זיין מיט דיר. זיי האבן געלערנט שוין אין זוהר אז די שכינה איז געווען מיט אים, און האט אים געזאגט, איך בין מיט דיך. דו קענסט אהיים גיין. ויאמר ה' יעקב תוב להרר אבותיך ליולדוך והמים לבסעדך. וישלח יעקב, יעקב האט געשיקט ויקרא לרחל. ער האט גלייך געשיקט נפתלי, שטייט נפתלי איז געלאפן זייער שנעל, איז ער געשיקט נפתלי זאל לויפ גיי ברענג גיי ברענג מאמי מיט מיר רחל, ברענג שנעל. וישלח יעקב ויקרא לרחל וללאה השדה צום פעלד אל צאנו, ווייל ער האט דאך געפאשעט דארטן 3 טעג אוועק, גיי שנעל און ברענג די דאס, אונז מ'גיימער, מ'מוז אפפוצן פון דא. שלח יעקב את כלה רחל אל לאה, וחכו לבת אהנה. ויאמר אלהים, ער זאגט פאר זיי, פאר רחל און פאר לאה, ראה אנכי את פני אביכם, איך האב געזען ענקער טאטנ'ס פנים, כי אינני אלי, ער איז שוין נישט אזוי ווי מיך, צו מיך, כתמול שלשום אזוי ווי געווען נעכטן אייערנעכטן, אבער זאלסט וויסן אז ואלקי אבי היה עמדי, דער אייבערשטער איז געווען מיט מיך א גאנצע צייט, איך האב נישט מורא פון אים, because אפילו ביז יעצט וואס ער האט נאר געטראכט צו טון איז געווען אז ער איז געווען מיט מיך א גאנצן צייט so ער וועט ווייטער זיין מיט מיך ואמר להם חזנו ית שפר אפי אביכם הרי לא אתנן עמך כמתמול מקדמי ואלהי דאבא הוה בסעדי ואתם ידעתם כי בכל כוחי עבדתי און עטס ווייסט זיך כי בכל כוחי עבדתי את אביכם אז מיט מיין גאנצע כח האב איך געדינט ענקער טאטן ואתן ידעתן הרי בכל חילי פלחות יעשה אביכם ואביכם התל בי און ענקער טאטע האט געשפעט פון מיך, והחליף משכורתי עשרת מונים, 10 מאל, וואס 100 מאל, ס'הייסט 10 מאל 10, וואס ער האט ארומגעשטוישט די deal, נאכאמאל, ניין ניין איך האב נישט געמיינט פינטעלעך, כ'מיין אויב ס'האט, כ'האב נישט געזאגט אויב, אויב ס'האט, און אזוי האט ער אים ארומגעדרייט די גאנצע צייט, ולא נתנו אלוקים להרע עמדי, און מיט דעם אלעם, האט מיך געוואלט די גאנצע צייט, האט מיך דער אייבערשטער געהאלפן און ס'איז געגאנגען מיין וועג, קוק אן וואס גייט פאר, די ביזנעס בליט ברוך השם. ואביכן שקר בי, ואשנה יעש אגרי עשר זמנם, ולא שבקה השם להבוש עם, אם כה יאמר. אויב מ'וועט אזוי זאגן נקידן ישכרכו, געפינטלטע שאף וועט זיין דיין לוין, וילדי כל הצאן נקידן, וועלן אלע שאף געבוירן ווערן נאר געפינטלטע. ואם כה יאמר, אויב ער וועט אזוי זאגן, עקידן ישכרכו, דיין לוין וועט זיין וועלכע זענען געפלעקט ביים קנעכל, וילדי כל הצאן עקידים, וועלן אלע שאף געבוירן ווערן, אזוי טוט דער אייבערשטער מיט אונז, וילדי כל הצאן עקידים, אם כדיין הוה אמר נאר מורין יהא אגרך, וילדי כל הנמורים, ואם כדיין הוה אמר גוים יהא אגרך, וילדי כל אנערע גוים, ויצל אלקים, דער אייבערשטער האט אפגעשיילט, את מקנה אביכם, ויתן לי. און ער האט עס פאר מיר געגעבן, ואפרש השם מן בעיר לאביכם ויהב לי, ויהי, און ס'איז געווען, בעת יחם הצאן, אין די צייט ווען די שאף האבן זיך געווארעמט, ואשא עיני, איך האב אויפגעהויבן מיינע אויגן, וארא בחלום, איך האב געזען אין חלום, והנה הוא עתידים, די באקן, העולים על הצאן, וואס גייען ארויף אויף די שאף, עקודים נקודים וברודים, זענען געפלעקטע, געפינטלטע און פארפלעקטע מיט פלעקן וועלכע נעמען ארום די גאנצע בהמה. רשי ברענגט אז כאטשיג לבן האט אוועקגענומען די געפלעקטע שאף, האבן די מלאכים זיי געברענגט צו די שאף פון יעקב כדי זיי זאלן געבוירן ווערן געפלעקטע שאף. ויאמר אלי מלאך האלקים בחלום יעקב, און דער מלאך האט זיך אנגערופן אין די חלום פון יעקב ויאמר, און ער האט געזאגט, ואומר הנני, איך בין דא, ואמר לי מלאך ה' בחלום יעקב, ואמרת הנה אנא, ויאמר, שא נא עיניך, הייב דיינע אויגן, וראה, און זע, כל העתידים העולים על הצאן, עקודים, נקודים, וברודים, כי ראיתי את כל אשר לבן עושה לך, איך זע אלעס וואס לבן טוט מיט דיר דא, מיט דעם האב איך אראפגעברענגט די חסידים. ואמר זקוף כעין עינך ואחזי, כל תיושע דאס האלטן על אנו, רגולן ומורין ופציחן על רגלי אקדמי, את כל די לבן עבד לך. אנכי הוא קל בית קל. איך בין דער אייבערשטער פון בית אל, געדענקסט מיך, אשר משכת שם מצבה, וואס דארטן האסטו באזאלבט א מצבה, אשר נדרת לי שם נדר, וואס דו האסט געמאכט א נדר מיט מיר דארטן, עתה יעצט, קום שטיי אויף און צא מן הארץ הזאת, גיי ארויס פון דעם לאנד, ושב אל ארץ מולדתך, און גיי צוריק צו די לאנד וואו ביסט געבוירן. אנא אלהא, דאס גלייסע אלאך, בבית קל, די משכתו תמן קומן, די קיימתו קומן דמן קיים, כען קימפיק מן ארעא הדא, וסב לארעא ילדיסך. ותען רחל ולאה ותאמרנה לו, און רחל און לאה האבן געענטפערט, און זיי האבן אזוי געזאגט, העוד לנו חלק ונחלה בבית אבינו, האבן מיר דען אפילו א חלק אין די אין די ירושה פון אונזערע פון אונזערע קינדער, פון אונזער טאטע? אונז האבן מיר נישט. ועשי וזרחו ולאה ואמר לה, העוד כען לנו חלק ואחסן בבית אבינו, הלא נכריות נחשבנו לו, אונז האבן גערעכנט צו אים אזוי ווי פרעמדע. ווייל ער האט דאך אונז פארקויפט, כי מכרני, ער האט געמאכט מיט אונז א deal, ער האט אונז פארקויפט, ער איז געווען אזא געלט שידוך, ער האט אונז פארקויפט כדי מ'זאל באקומען א ארבעטער, ויאכל גם אכול את כספינו, און זיי האבן אפילו אונז נישט געגעבן קיין נדן, נאר פארקערט, זיי האבן נאך געטשארדזשט פאר דעם, אמאל ווען א מענטש געבט דאס, געבט מען נדן פאר די, פאר די, מען האלט אויס די איידעם, מען געבט, דא איז פונקט פארקערט, איך האב נאך געטשארדזשט פארן נעמען פאר דאס, הלא נכרנות חשבנו לי ארז אבננו, ואכל אף מח עליית כספנו, כי כל העושר, נאר די גאנצע רייכקייט, אשר הציל ה' אלקים מאבינו, וואס די אייבערשטער האט אפגעשיידט פון אונזער טאטע לנו הוא, קומט זיך אונז, ולבנינו און אונזערע קינדער, ועתה און יעצט, כל אשר אמר אלקים אליך עשה, וואס די אייבערשטער זאגט פאר דיך, עשה, טו. רק על איסור דאפריש יאס מאבינו, דאפריש השם מאבינו, דלנו היא ודבננו, יחאן כל דאמר השם לך, אביי. וואס האט אים ויוקם פשט דא האט מען שישי ויקם יעקב יעקב האט זיך אויפגעשטעלט וישא את בניו וישא את בניו ער האט אויפגעהויבן זיינע קינדער ואת נשיו זיינע ווייבער על הגמלים אויף די קעמלען וקם יעקב ונטל את בנו ואת נשו על גמליהם וינהג את כל מקנהו און ער האט געפירט אלע זיינע פיר ואת כל רכושו זיין גאנץ פארמעגן אשר רכש מקנה קנינו אשר רכש בפדן ארם לבוא אל יצחק אביו ארצה כנען זיי האבן זיך געגרייט צו מופן און פארן געווען גרייט צו פארן צום טאטן צו יצחק אין פדן ארם, צום צו ארץ לאנד כנען. דבר יאסקאל גסוי יאסקאל כנוע דקנו גסוי וקניון דקנו בפדן ארם, למייסי לבס יצחק אבי לארעו דכנוען. ולבן הלך לגזוז את צאנו. לבן איז געגאנגען אפשערן א שאף. אין די צייט האט רחל אויסגענוצט די געלעגנהייט, ותגנב רחל את התרפים אשר לאביה. תרפים איז געווען אזעלכע געטשקעס וואס לבן האט געהאט, אדער איז דא זאגן ס'איז געווען אזא magical אזא אזא טויטע מויל, עפעס א א magic potion וואס ער האט געמאכט וואס ער פלעגט פרעגן פון אים אלע זאכן, זאל איך דאס טון זאל איך יענץ טון, און רחל האט געוואוסט אז ער גייט זיך באנוצן מיט דעם האט ער געוואלט גנב'נען, אפאר פשטים איז דא פארוואס רחל האט געגנב'עט, but ס'איז געווען א secret נאר רחל האט געוואוסט פון דעם, ולבן אזל למיגז ית עניה, און סיי וואס רחל גייט צו צלמניו, ציילם, די ציילם, די צלמניו, די לאביה פונעם טאטן. ויגנב יעקב את לב לבן, און יעקב האט געגנב'עט, וואס טייטש געגנב'עט? ער האט עס, די, את לב לבן הארמי, די הארץ פון ארם, ער האט אים אזוי אויסגעפאפט, ער האט גענוצט זיין language, על בלי להגיד לו, כי ברכי, ער האט נישט פארציילט אז ער אנטלויפט פון דארטן. חס יעקב מלבן ארמאה עד לא חבל לי, הרי אזל לי. ויברח הוא. און ער איז אנטלאפן, וכל אשר לו, און אלעס וואס אים, ויקום זיך אויפשטעלן ויעבר את הנהר, ער איז אדורכגעגאנגען דעם נהר פרת, די Pherasian River, יא, וישם את פניו הר הגלעד, און ער האט זיך געווענדעט זיין פנים צו גיין צום בארג פון גלעד. ואז להיב כל דליין, וקם ועבר ית פרת ושב ית הפועל לטירה לגלעד. ויגד ללבן, און ס'איז געזאגט געווארן צו לבן, ס'איז געציילט געווארן פאר לבן ביום השלישי אין דריטן טאג כי ברח יעקב, אז יעקב איז אנטלאפן. ויתחבר ללבן ביום התרסוה הרי אזל יעקב. ויקח את אחיו, און האט גענומען זיין ברודערס עמו, זיין ברודערס מיינט נישט דעם לבן'ס ברודערס, זיינע מענטשן, רופט ער אן זיינע ברודערס, ס'דא וואס זאגן זיינע זין, זיינע קרובים. וירדוף אחריו, און ער האט נאכגעלאפן דעם יעקב דרך שבעת ימים, א וועג פון זיבן טעג, אין איין טאג, וואס הייסט? נישט ער איז געלאפן זיבן טעג, זיבן days, נאר ער איז געווען אוועקגענומען אזוי, יעקב originally איז געווען אוועקגענומען פון אים דריי טעג, און יעצט האט מען שוין גע walk ט נאך דריי טעג, איז געווען זעקס טעג, און ער איז אנגעקומען דארט די זיבעטע טאג, ס'טייטש די זיבעטע טאג distance, וידבק אותו בהר הגלעד, און ער האט אים גע reach ט ביים בארג פון גלעד. ודבר יעשה אחוי עמי, יעשה אחוי עמי ורדף בתרו מהלך שבע יומין, וידבק אותו בטירה דגלעד, ויבא אלקים אל ויבא אלוקים אל לבן הארמי בחלום הלילה, דער אייבערשטער האט זיך באוויזן פאר לבן הארמי אין ביינאכט אין א חלום, ויאמר האט ער געזאגט השמר לך, זאלסט דיך אפהיטן פן תדבר עם יעקב מטוב עד רע, זאג אים נישט ער זאל צוריק קומען דא און אפערן נישט קיין גוטס נישט קיין שלעכטס, I'm watching you. ועשו מים במקום השם לבשר לבן הרמוה, וחיים עד הלילה, ואמר להם, הסתם הלך, דער האט אמר להם יעקב מטב עד ביש. ויסג לבן את יעקב, און יעקב, און לבן דערגרייכט דעם יעקב, ויעקב, און יעקב תקע את אהלו בהר, ער האט אויפגעשטעלט זיין זיין געצעלט אויפן בארג, ביי יענעם בארג, ולבן תקע את אחיו, און לבן האט אויך אויפגעשטעלט די בארג אויפן זעלבן צייט בהר הגלעד, אויפן בארג פון גלעד, דארט האבן זיי ביידע געהאט זייער Airbnb. וידבק לבן את יעקב, זיי האבן אליינס אויפגעסעט זייער Airbnb. camping, ויעקב פרס ית משכנו בטירה, ולבן אשרה ית אחוהי בטירה דגלעד. ויאמר לבן ליעקב, און לבן זאגט פאר יעקב, מה עשית, וואס האסטו געטון, ותגנוב את לבבי, האסט גע'גנב'עט מיין הארץ, ותנהג את בנותי כשביות חרב, האסט גענומען מיינע טעכטער אזוי ווי hostages, אזוי ווי געפאנגענע פון א מיליטער. ויאמר לבן ליעקב, מה העברת וחסרת מעני, ודברתי את בנותי בשביות חרב, למה נחבאת, וואס האסטו באהאלטן פון מיך לברוח צו אנטלויפן ותגנוב אותי, און האסט מיך אזוי בא'גנב'עט ולא הגדת לי, האסט מיך נישט געזאגט, ואשלחך און איך דיך אוועקשיקן בשמחה ובשירים בתוף ובמחנה, איך וואלט געמאכט א גאנצע באגלייטן, מיט פאקלען און מיט מיט פויקן און מיט music, און למה התמרת למזיד וחסית מעני ולא חבית לי, שלחתיך פוען בחדוון בתשבחון בתופין ובמחנגין, ולא נטשתני, און האסט מיך אפילו נישט געלאזט לנשק, צו קישן לבני לבנותי צו מיינע אייניקלעך און מיינע טעכטער, עתה הסתכלת עשו. יעצט האסט דיך גוט באנארישט. כ'האב געמיינט ביסט א קלוגער, יעצט האסט דיך גוט באנארישט. ולא שפקדני לא שקל לבני בנתי כאן השכלת לבבל. יש לאל ידי לעשות עמכם רעה. ובעצם איך האב אין מיין האנט צו טון מיט ענק שלעכטס פאר אזא זאך. נאר וואס קען איך טון? ואלקי אביכם, דער גאט פון דיין טאטע, אמש אמר אלי לאמר. האב איך נעכטן ביינאכט אזוי געזאגט, השמר לך היט דיך אפ, מדבר עם יעקב מטוב עד רע, צו רעדן מיט יעקב נישט קיין גוטס נישט קיין שלעכטס, במילא מוז איך מיך וואטשן. איז חילו בידי למעבד עמכם ביש, ואלוקי דאביכם ברם שאמר למימר, אסתמא לך בלמעלה עם יעקב מטב עד ביש. ועתה הלוך הלכת, און יעצט האב איך א טענה. הלוך הלכת, דאס איז שייך ביסט געגאנגען, okay, כי נכסו נכספת לבית אביך, ווייל מסתמא האסטו געבענקט, האסט געגליסט צו גיין צו דיין טאטנ'ס הויז, אבער למה גנבת את אלהי, פארוואס האסטו גע'גנב'עט מיין געטשקע, געב שוין צוריק די געטשקע, דאס איז מיין, דאס, וכאן מייזל אזלת הרי חמודך אמרת לבית אביך, למה נאספת יז דאכלתי, ויעל יעקב, יעקב געענטפערט ויאמר לבן, ער זאגט צו לבן, כי יראתי איך האב מורא געהאט כי אמרתי, אז איך וועל זאגן פן תגזול את בניך מעמי, אז איך האב געטראכט, טאמער וועסטו אוועקרויבן די טעכטער פון מיר. ויסב יעקב ויאמר לבן הרי זכרת הרי אמרית דילמא סיינס יז בנוסח מנים. אם אשר תמצא את אלוקיך, ביי וועמען דו וועסט טרעפן את אלהיך דיין אפגאט, לא יחיה, ווייל יעקב האט נישט געוואוסט אז רחל האט עס גענומען, און ער האט נישט געגלייבט אז איינער האט עס גענומען, זאגט ער, ווייסטו וואס, וועם דו טרעפסט עס ביי, יענער זאל שטארבן. אזוי האט ער געזאגט? אין other words איך האב עס נישט. לא יחיה, וועט ער נישט לעבן. נגד אחינו, אנטקעגן אונזער קרובים, הקה לך, זיי קענען פאר דיר, מה עמדי, וואס איז דאס מיט דיינע זאכן פאר מיר? קוק ארום, check אויס, און טרעף, טאמער טרעפסטו anything דא, וועסטו מיך, זאג איך דיך, וקח לך, און נעם, טאמער טרעפסטו anything וואס איז דיינס, נעם עס. ולא ידע יעקב. יעקב האט נישט געוואוסט, כי רחל גנבה התם, אז רחל האט זיי גע'גנב'עט. אם תשכח יעשה דחלתך לא יתקיים, קודם הכנה שאתה מודה לה דמדעימי, וסב לך לא ידע יעקב הרי רחל נסייוויסטין, נסייווינין, נסייווטינין. ויבא לבן באוהל יעקב, לבן איז געקומען קודם אין די אוהל פון יעקב, און נאכדעם באוהל לאה, און נאכדעם באוהל שתי האמהות, ולא מצא, גארנישט געטראפן. ויצא מאוהל לאה ויבא באוהל רחל. און ער איז ארויסגעגאנגען פון לאה און איז אריינגעגאנגען אין געצעלט פון רחל. והלבן במשכן דיעקב ובמשכן דלאה, ובמשכן דתרתין דחנותא, ולא אשכח. און פאק משכן דלאה ובמשכן דרחל. ורחל, און רחל, לקחה את התרפים, האט גענומען די געטשקעס, ותשימם בכר הגמל, און זי האט עס אריינגעלייגט אין די קישעלע, אין די זאטל, וואס איז געמאכט אזוי ווי א קישן פון די קעמל, ותשב עליהם, זי האט זיך ארויפגעזעצט אויף דעם. וימשש לבן, און לבן האט אויסגעטאפט את כל האוהל ולא מצא, די גאנצע געצעלט און זי האט עס נישט געטראפן. רחל נסבת יצא צו למניו, ושפסירן בעביטו דגמלא, וסבת עליהן, ומשש לבן יצא כל משכן ולא אשכח. ותאמר אביה, האט זי געזאגט פאר איר טאטע, אל יחר בעיני אדוני, זאל נישט פארדריסן די אויגן פון מיין עקל, לא אוכל לקום בין פניך, איך קען מיך נישט אויפשטעלן פאר דיר, אזוי ווי עס פאסט, כדרך נשים לי, איך האב יעצט, איך בין יעצט אין די situation, איך קען מיך נישט אויפשטעלן. ויחפש, און ער האט געזוכט, ולא מצא את התרפים, ער האט נישט געטראפן די געטשקעס. ואמרת לאביה, לא יזכור בעיני רבוני, הרי לא אוכל המיקם מקדמך, הרי אורך נשין לי, ובלש, ולא אשכח אצל מניו. ס'איז דא מפרשים וואס זיי זאגן אז זי איז דעמאלטס געווען אין אזא אין די situation און אין יענע צייטן דארטן האט מען זיך מען איז געשטאנען ווייט פון א פרוי וואס איז געהאלטן ביי די situation מען איז אוועק געלאפן אפילו לבן יא okay איך לויף אוועק. אנדערע פשט איז ער געווען שוין טראגעדיג דעמאלטס און מיט יוסף ממילא איך האב נישט קיין כח אויפצושטעלן יעצט so in other words בנימין יא בנימין. שוין שוין okay ויחר יעקב איי ווי האלט מען? ויחר יעקב ויחר ליעקב און יא און קודם כל ס'דא מפרשים וואס זאגן אז דאס וואס ער האט געזאגט אז דער וואס וועם דו גייסט עס טרעפן דער וואס האט עס זאל נישט לעבן אז אויף דעם איז טאקע ארויסגעקומען אז רחל איז געשטארבן אויפן וועג ווייל מ'האט ארויסגעזאגט די ווערטער מ'דארף וואטשן וואס מ'זאגט נישט זאגן אסאך מאל זאגט מען קלאפ אין די מויל אדער חס ושלום. יא, דו געדענקסט די מעשה? אין ספר תורה. אלס אלס בחור, איינער האט מיך אמאל געהאקט מיין האר, מיין הוט אויפן קאפ. און איך האב געהאלטן ספר תורה אין די הענט, צוריק צו טראגן. און א א יעדער בחור ווייסט, מען קלאפט אין די הוט אין קאפ, איז אחת דתו, להמית. און איך האב מיך אזוי אויפגערעגט, איך בין א דרייצן יעריגער בחור, דו האסט געהאקט מיין הוט? דו וועסט כאפן, איך זאג דיר צו דו וועסט כאפן! איך לייג עס אריין נאך א מינוט ווייסט יעדער אז מען ווערט rage דא בום, גיבסט עס אפאר מינוט געבסט א אטעם אריין, ס'איז גארנישט געשען, גארנישט, נישט צוקראכט די, האט געמאכט א touch, יעצט עס כאפן וואס דארף איך כאפן, אבער אין אנדערע הענט איך האב ארויסגעזאגט אזעלכע ווערטער מיט א ספר תורה אין די האנט, געבסט ארויס מיט א ספר תורה אין די האנט דו קענסט נישט, איך האב אנגעהויבן צו פילן מורא'דיג וואס גייט דאס געשען יעצט מיט מיך, איך ציטער, איך קען נישט. פון די אנדערע זייט וויל איך אים נישט שלאגן, איך וויל אים נישט, so איך געב אים א, איך געב אים די hit, איך גיב אים א כאפ, ווארף, כאפ, כאפ, און ער, וואו, וואס איז? okay, איך האב דיך געשוואוירן, איך האב דיך צוגעזאגט מיט א ספר תורה אין הענט, אז דו גייסט כאפן, האסט געכאפט, שוין, okay. נאך נפשי, תמימות פון א בחור'ל, שעפעלע, ווי נעמט מען צוריק די תמימות היינט? שוין, ויחר יעקב וירב בלבן, ס'איז געשען דא א קריגעריי. ויען יעקב ויאמר אל לבן, ער זאגט אזוי, מה פשעי, וואסערע זינד האב איך געטון פאר דיך, במזיד, פושע געווען, און מה חטאתי, וואסערע mistake אפילו האב איך געטון פאר דיך, זאג מיך anything, איך בין געווען ביי דיר יארן לאנג, זאג מיך אין די history, מיין רעקארד, האב איך any criminal record מיט דיך, כי דלקת אחרי, און דו האסט נאכגעיאגט נאך מיך, ווי א גנב. תקף ליעקב ונצור אל לבן ואסר יעקב אמר ללבן מה חובי מה שכוני הרי רדפת בעשרון כי מששת את כל כלי האסט מיך אויסגעטאפט האסט מיך געמאכט דא א גאנצע רי א גאנצע search search דא רעס דאס מה מצאת מכל כלי ביתך וואס האסטו געטראפן פון אלע דיינע כלים פון אלע פון כלים פון דיין הויז ביי מיך שים כה אויב יא האסט געטראפן עפעס לייג עס דא נגד אחי ואחיך אקעגן מיינע קרובים און דיינע קרובים ויוכיחו בין שנינו און זיי וועלן וועלן איבערווייזן ווער ס'איז גערעכט צווישן אונז ביידע. זיי זעען איך בין ריין, איך האב גארנישט גע'גנב'עט דא. זאגט רשי ויוכיחו, ויבררו עם מי הדין, א proverb בלעז. prove it. prove it. You like that? Okay, that's nice. שוין. הרי מששתו את כל מני ומה שכחת מכל מני ביתך שב יהוכו, קדם אחי ואחך ויוכי בין תרבונו. זה עשרים שנה אנכי עמך, שוין 20 יאר. וואס איך בין מיט דיר, רחליך דיינע שעפסן ועזיך דיינע ציגן לא שכלי, האב איך נישט פארלוירן קיין קינדער, איך האב נישט מפיל, איך האב געוואטשט אזוי גוט, ואלה צאנך לא אכלתי, און די ווידערן פון דיינע שאף האב איך נישט אויפגעגעסן. תנן עשרין שנין אנה עמך, רחלך ועזך לא אזכה לי, ודכרי אנך לא אכלת, טריפה לא הבאתי אליך, איך האב א פארציקטע פון א לייב אדער א וואלף האב איך דיר נישט געברענגט, דאס טייטש אמאל ווען א פאסטוך איז געגאנגען אין א שאף אדער עפעס האט פארציקט איינס, האט מען כדי צו ווייזן פאר די boss אז דאס איז געווארן פארציקט האט מען גענומען א איבריגע וואס איז געבליבן ווייל זיי האבן דאך נישט געגעסן די גאנצע זיי האבן איבערגעלאזט דארטן די שריים, האבן אויפגעהויבן די שריים, דאס איז געווארן טרייפה, דאס איז פארציקט, די ציג איז געווארן פאר טשארלי און די זאל זיין פיס אויפגעגעסן ווארן. איך האב עס געוואטשט אייביג אזוי גוט, איך האב קיינמאל נישט געברענגט פאר דיך קיין פארציקטע אנכי אחטפנה, אויב עס האט מיר געפעלט, ביי מיר געפעלט איינס, מידי תבקשנה, האסט עס פון מיין האנט אפגעבעטן, גנבתי יום וגנבתי לילה, סיי וואס מ'גנב'ט בייטאג און סיי וואס מ'גנב'ט ביינאכט, תבירי לא עשית לבסך, כדי ושגי ממנינו מידי את בא אלי, נטלת ביממה ונטלת בלילה, הייתי ביום אכלני, איך בין געווען בייטאג אכלני חורב, האט מיך פארברענט די היץ, איך בין געווארן אפגעברענט, וקרח בלילה, ביינאכט איז געפאלן אויף מיר אייז, שניי, וקרח, זאגט רשי כמו משליך קרחו, תרגומו, גלידה, גלידה, אייז, אייז, ice cream, גלידה אין איטאליען איז gelato, gelato, אלעס זעט מען. ותדד שנתי מעיני, און איך האב, איז פארוואגלט געווארן מיין שלאף פון מיינע אויגן. הויתי מיממא אכלני שרבא, וגלידה! הוה נחית עלי בליליא, ונדדה שינתי מעיני. זה לי, עשרים שנה בביתך, כ'בין שוין ביי דיר אין הויז 20 יאר, עבדתיך ארבע עשרה שנה, כ'האב געדינט 14 יאר בשתי בנותיך, וועגן דיינע צוויי טעכטער, ושש שנה בצאנך און זעקס יאר וועגן דיינע שאף, ותחלף את משכורתי און דו האסט געטוישט מיין לוין עשרת מונים, צען מאל צען. דנן לי עשרין שנין בביתך, פלחיתך ארבע עשרין שנין בתרתן בנתך, ושש שנין בעינך השני אגרי עשר זמנים, לילי אלוהי אבי, אלהי אברהם מפחד יצחק, ווען נישט איך האב ווען די סייעתא דשמיא פון די גאט פון אברהם און פון יצחק און די פ, ער זאגט נישט אלוקי יצחק ווייל יצחק האט נאך געלעבט דעמאלטס, די פחד יצחק און די באשעפער פון יצחק, די וואס יצחק האט מורא, הוי לי איז געווען א העלף פאר מיר, כי אתה ריקם שלחתני, האסטו מיך יעצט אוועקגעשיקט ליידיגערהייט. את עניי מיין פיין ואת יגיע כפי און די פלאג פון מיין הענט, ראה אלקים האט די אייבערשטער געזען, ויוכח עמך און ער האט דיך געשטראפט מיט רייד נעכטן. ואילולא פון אלוה דאבא, אלוה דאברהם, לדחל את יצחק הוה בסעדי, הריקן ריקן שלחתני, יסעם לי ואת לאה יס גליה יקודם השם ואכן ברמשו. ויען לבן, לבן געענטפערט ויאמר אל יעקב, און ער האט געזאגט פאר יעקב, הבנות בנותי, די טעכטער זענען מיינע טעכטער, והבנים, די אייניקלעך בני זענען מיינע קינדער, והצאן די שעפעלעך צאני זענען מיינע שעף, וכל אשר אתה רואה לי הוא, אלע וואס דו זעסט דא איז מיינס, ולבנותי און צו מיינע טעכטער מה אעשה לאלה היום או לבניהם אשר ילדו. פאר מיינע טעכטער? וואס פאר א שלעכטס זאל מען איינפאלן צו טון פאר די טעכטער היום היינט, או לבניהם אשר ילדו אדער פאר זייערע קינדער וואס זיי האבן געבוירן? ועשה לבן ואמר ליעקב בנותי בנותי, ובני בני, ואנא אנא, כל את חזי ידי להי, ר' בנותי, מה עבד לנו אלא יום עדיין, אוי לבני דהלידו. ער דאכט, איך מיין ער גערעדט אזוי ווייל ער גערעדט אויף אראמיש. ועתה און יעצט לכו, נכרתו ברית אני, לאמיר מאכן א בונד, let's make peace, לאמיר זיך אראפזעצן, מען גייט מאכן דא א בונד, אני ואתה איך און דו, והיה לעד ביני וביניך, ס'זאל זיין אזוי ווי א testament צווישן מיר און דיך, וכאן, איסור נגזר קיים בנו ועד, והיה לתעד ביני וביניך. ויקח יעקב אבן, יעקב האט גענומען א שטיין, וירימה מצבה, און אויפגעשטעלט א מצבה, און ויסב יעקב אבנו את גופו קמה. ויאמר יעקב לאחיו, און יעקב האט געזאגט פאר זיינע ברידער, פאר זיינע מענטשן וואס זענען געווען מיט אים, לקטו אבנים, collect, לקטו collect, נעמט צאם אבנים, די שטיינער, ויקחו אבנים, און זיי האבן גענומען די שטיינער, ויעשו גל, און זיי האבן געמאכט א הויפן דארטן, ויאכלו שם, און זיי האבן געגעסן דארטן, אזוי ווי די סדר ביי א ברית, ביי ווען מען מאכט א peace deal, מען געבט צו עסן דארטן, צו טרינקען, מען האט זיך אראפגעזעצט צו עסן, על הגל דארטן לעבן אויפן בערגל פון די שטיינער. אמר יעקב לאחיו לקטו אבנים, ולקטו אבנים ועבדו דגורו, ואכלו תמן על הגורם. ויקרא לו לבן יגר שהדותא. לבן האט זיך גערופן אויף אראמיש, יגר שהדותא. יגר שהדותא מיינט צו זאגן, די גאל, די גאל פון די עדות, די שהדותא איז עדות. ויעקב, אבער יעקב האט גערעדט לשון קודש, יעקב קרא לו גלעד. געדענקסט נעכטן האבן גערעדט אז די כתב לבנאה איז לבן'ס שפראך, ווייל ס'איז געווען די כתב אשירה איז עברי, איז געווען נישט כתב, די עברי די לשון, און לבנאה, לבנאה איז פון לבן. ויקרא לבן יגר שהדותא ויעקב קרא לו גלעד, און וקרא לבן יגר שהדותא ויעקב קרא לו גלעד. ויאמר לבן, און לבן האט געזאגט הגל הזה, דער דער גל, דער הויפן, עד וועט זיין עד ביני וביניך היום, על כן קרא שמו גלעד, מען זאל זיך נישט טשעפען איינער מיט צווייטן. אמר לבן די גורא הוא דיין סועד ביני וביניך יום ודיין, על כן קרא שמו גלעד. והמצפה אשר אמר יצב השם ביני וביניך, מצפה איז געווען א פלאץ אין הר הגלעד וואס מען האט אנגערופן מצפה. פארוואס האט מען עס אזוי אנגערופן? אשר אמר, ווייל דער וואס יעדער איינער פון זיי האט געזאגט פארן צווייטן, יצב השם, דער אייבערשטער וועט זען ביני וביניך צווישן מיר און דיר, אויב איינער וועט אונז אריבערקומען די פלאץ, שלעכטס טון פארן צווייטן, כי נסתר איש מרעהו, מיר וועלן זיין באהאלטן איינער פונעם אנדערן, וזה כוסה די אמר יצחק מימרא דהשם ביני וביניך, הרי נתכסה כבר מחברם. אם תאנס בנותי, אויב דו וועסט פייניגן מיינע טעכטער, ואם תיקח נשים על בנותי, אויב וועסט האבן נאך קינדער, נאך ווייבער חוץ פון דעם, אין איש עמנו, נישט פארהאן קיין מענטש מיט אונז, קיינער זעט נישט, ראה אלקים עד ביני וביניך, דער אייבערשטער וועט זיין א עדות צווישן מיר און צווישן דיר, אויב וועסט עובר זיין אויף דעם. אם תעני את בנותי ואם תשא נשים על בנותי, לית איניש עמנו חזאי מימרא דהשם בסוד ביני וביניך. ויאמר לבן יעקב, און לבן זאגט פון יעקב, הנה הגל הזה, דער הויפן דא, והנה המצבה אשר הראיתי ביני וביניך, דאס איז די די צווישן מיך און דיך. אמר לו יעקב, וואו קומסטו דו קיימסט ביני וביניך? עד הגל הזה, די testament, די בערגל וועט זיין א עדות, ועד המצבה, אם אני, אויב איך לא אעבור עליך את הגל הזה, אז זאל נישט אריבערגיין דעם דעם הויפן, ואם אתה לא תעבור עלי את הגל הזה ואת המצבה הזאת לרעה, און פאר שלעכטס. אדער דא פשט אז פארקערט, דאס איז זיין עדות'שאפט אז אויב חס ושלום איינער טוט עפעס wrong מיט אונז, מוז מען אונז גיין protect ן איינעם די צווייטן, און עס וועט זיין א פראבלעם אם לא אעבור אויב אונז זעמיר נישט אדורך גיין דאס, דאך צו צו ראטעווען איינעם דעם צווייטן. צוה די גורא דם וסעד די קאמסע אם אנא לא אעבור לבשר יעז די גורא דם, ואם את לא תעבור לבשר יעז די גורא דם ויעז קאמסע די לבושי. אלקי אברהם אלקי נחור אלהי אלקי אברהם, דער גאט פון אברהם, ואלהי נחור, און דער אפגאט פון נחור ישפטו בינינו, אלהי. אלהי אביהם, דער אפגאט פון ענקער טאטע, וישבע יעקב בפחד אביו יצחק, אבער יעקב האט געשוואוירן נאר אין נאמען פון דער אייבערשטער'ס נאמען, בפחד יצחק, וואס איז די פארכט פון זיין טאטע, אלהי דאברהם, ואלהי דנחור, ידינא בנן, אלהי דאביהן וקיים יעקב בדחל לאבי יצחק. ויזבח יעקב זבח בהר, יעקב האט געשחט'ן בהמות אויפן בארג צו פראווען א סעודה, ויקרא לאחיו לאכול לחם, גערופן זיינע ברידער צו עסן ברויט, ויאכלו לחם, זיי האבן געגעסן ברויט, ולינו בהר, און זיי האבן איבערגענעכטיגט דארטן אויפן בארג. און חס יעקב נכסת בטירה, יקרא לכל מיכל לחמה, ואכל לחמה ובשר בטירה. שטייט ער האט אריינגעלייגט א שווערד דארט אין די גל עד און געזאגט אז דאס וועט זיין א אז טאמער ס'וועט אויסקומען אז אונז וועלן אויס אדורכגיין דא און עובר זיין אויף דעם בונד, זאל די שווערד גענוצט ווערן. און שטייט טאקע אז בלעם וואס איז געווען א איידעם פון לבן איז איז טאקע אריבער געגאנגען דארטן צו שעלטן די אידן, איז דארטן געשען די גאנצע story וויאזוי די חמור האט זיך אריינגעהאקט געקוועטשט אין די דאס און די שווערד כי בחרבו דארטן שטייט אלעס איז געשען דאס איז געווען א story וואס איז צוריק געקומען דעמאלטס. וישכם לבן בבוקר, לבן האט זיך אויפגעשטעלט אינדערפרי וינשק לבניו ולבנותיו און געקושט זיינע זין און ס'טייטש זיינע אייניקלעך ובנותיו זיינע טעכטער, ויברך אותם און זיי געבענטשט וילך און איז געגאנגען, וישב לבן למקומו לבן איז צוריק צו זיין פלאץ, ויקדם לבן בצפרא, וינשק לבנו ולבנותיו ויברך אתהן ואזל ותב לבן לאתהן. ויעקב הלך לדרכו, אונז קען מען דאס וואס מ'זאגט אויפן וועג, יעקב איז געגאנגען אויף זיין וועג, ויפגעו בו, און זיי האבן זיך באגעגנט אין אים, מלאכי אלקים, געטליכע מלאכים. יעקב איז לארכי וארא ביי מלאכי אל השם, ויאמר יעקב, און יעקב האט געזאגט כאשר ראם, אזוי ווי ער האט זיי געזען, מחנה אלקים זה, די זענען מחנה אלקים, ער האט זיי דערקענט פון די חלום נאכט. ויקרא, און ער האט גערופן שם המקום ההוא, מחניים, ווייל ער האט געטראפן ביידע מחנות, צוויי מחנות פון מלאכים, און מחניים, די זענען די מחנות, די צוויי מחניים. ואמר יעקב כי חזינו משריתא מקדם השם דא, יקרא שמו דאתרא ההוא, מחניים. זאגט ער ווייטער דא קמ ח פסוקים, דאס איז 148 פסוקים, כמנין מחניים. מחניים איז טאקע 148, און נחמן און אלע אלע ברסלב'ער ווייסן אז 148 איז די code, טאמער זוכסטו א ברסלב'ער וואס איז וואס איז זיין password, האסטו לייגט נישט זיין ערשטע נאמען לייג צו 148 נאכדעם, יעצט אלע ברסלב'ער גייען וויסן change ן זייערע passwords יעצט. okay. Wow, 54 minutes of pure חומש רשי. Wow, איך האב געוואלט, איך האב נאך געטראכט איך וויל מאריך זיין און זאגן נאך לענגער, אבער איך האב געדאכט נע, שוין באלד שבת, שוין באלד איז זמן. Okay, so, זאל מען גיין מיט די הפטורה יעצט אדער זאל מען גיין straight next? די הפטורה האט מען שוין בעצם געענדיגט לויט די חק סדר, אבער ס'איז דא אזא שלמה, מ'קען עס זייער שנעל צוענדיגן, פסוק, you know what, לאמיר גיין ביז, לאמיר גיין צו קאפיטל א', קאפיטל י ד, פסוק א', ווייל ביז אהער איז געווען שטראף רייד און מוסר רייד וואס הושע רעדט צו צו די אפרים חברה זיי זאלן תשובה טון, תאשם שומרון כי מאסו באלקיו, פון יעצט וועט אנטפלעקט ווערן די שולד פון שומרון. נישט כי מארסו, ווייל זי האט מורא געווען באלקי און איר גאט, בחרב יפולו, דורכן שווערד וועלן זיי פאלן, עליהם ירטשו, זייער קליינע קינדער וועלן צעשפאלטן ווערן, והריוסי יבכו, און זייערע הריוסי, די טראגעדיגע, יבכו, וועלן די פרויען צעשפאלטן ווערן. דא גייט זאגט תשובה ישראל אל ה' אלקיך, טו תשובה, קער זיך צוריק ישראל ביזן אייבערשטן דיין גאט, כי כשלת בעווניך ווייל ביסט געשטרויכלט געווארן דורך דיינע זינד, קחי עמכם דברים ושובי ושובי אל השם, נעמט מיט אייך די רייד, זייט דיך מתוודה און נעמט די ווערטער, ושובי און קערט זיך צוריק צו השם, אמרי אליו, זאגט צו אים, כל תשא עוון וקח טוב, פארגעב אלע זינד און נעם אן אונזערע מעשים, און נשלמה פרים שפתינו, פון דא קומט עס. און צום באצאלן די אלע קרבנות וואס זאגן דורך אונזער ליפן, מיר דאווענען און מיר טוען אלע זאכן. אשור לא יושיעני, דער אשור וואס אונז האבן געמאכט deals מיט די אסיריער וועט אונז נישט העלפן. על סוס לא נרכב, אויף פערד וועלן מיר נישט רייטן, נישט צו בעטן קיין הילף פון מצרים וואס זענען געווען די professional פערד פערד האבערס, ולא נאמר עד אלקינו למעשה ידינו, מיר וועלן מער נישט זאגן אויף די ווערק פון אונזערע הענט אז דאס איז אונזער גאט. אשר בך ירחם ישום, וואס דורך דיר האט דער אייבערשטער וועט די יתום דערבארעמט. ארפא משבתם, אויב די אידן וועלן אזוי טון, זאגט דער נביא אין נאמען פון אייבערשטן, איך וועל אויסהיילן דיינע זייער ווילדקייט, אוי האב נדבה, איך וועל זיי ליבן מיט א באווילינגען, כי שב אפי ממני, ווייל מיין צארן האט אומגעקערט פון אים. אהיה כטל לישראל, יפרח כשושנה, יחשב כלבנה, איך וועל זיין אזוי ווי טוי פאר ישראל, יפרח כשושנה, איך וועל בליען אזוי ווי א rose, אזוי ווי א רויז. כשושנה, כשושנה אזוי ווי א rose וואס בליט, יפרח, כשושנה, ויך שרשיו כלבנון, און די טוי וועט שלאגן זיינע ווארצלען זיי מאכן וואקסן, אזוי ווי די ווארצלען פון די לבנון ביימער זענען זייער גרויס. ירחיב ינקותיו עס זאל זיך פארשפרייטן זיינע צווייגן, זיי זיינע קינדער זאלן זיך מערן, ויהי כזית הודו, און עס וועט זיין זיין פראכט אזוי ווי די שיין פון די oil, כזית, אזוי ווי שוים, אזוי ווי oil פאר די מנורה, וריח לו, און עס וועט האבן א גוטע רויך כלבנון, אזוי ווי די רויך פון די קטורת אין בית המקדש, בית המקדש רופט זיך לבנון, ווייל דארטן איז ווייס דאס געווארן די זינד פון ישראל, כלבנון, די פלאץ ווי עס ווערט ווייס. ישובו יושבי בצרה, זאל זיך אומקערן ישראל וואס האבן פריער געזעצן אין זיין שאטן זענען פארטריבן געווארן, יחיו דגן ויפרחו כגפן זאלן זיך ערנערן מיט תבואה, און וועלן בליען אזוי ווי א וויינשטאק. זכרו כיין לבנון, די געדענקען פון זייער גוטס וועט נישט אויפהערן אזוי ווי די געדענקען פון די בלאזן פון טראמפייטן בית המקדש בשעת מען האט געגעסן געגאסן די וויין אויפן מזבח. אפרים, מה לי עוד לעצבים, אפרים וועט זאגן, וואס האב איך נאך צו דינען די אפגעטער, אני עניתי ואשר ענו, איך, דער אייבערשטער, וועל אים ענטפערן פון זיינע ליידן, איך וועל קוקן צו זיין ארעמקייט, אני כברוש רענן, איך וועל זיין צו ישראל אזוי ווי א פרישער ברוישן-בוים. ממנו פריך און אים נעמט זיך פון מיר, וועט זיך געפינען זיין פרוכט, מי חכם ויבן אלה נבון וידעים. ווער איז דער חכם וואס זאל פארשטיין די זאכן, און ווער איז דער פארשטאנדיגער וואס זאל עס וויסן, כי ישרים דרכי ה', ווייל די וועגן פונעם אייבערשטן זענען גלייך, וצדיקים ילכו בם, און צדיקים גייען אין זיי, ופושעים יכשלו בם, און די רשעים ווערן געשטרויכלט אין זיי. יעצט גייען מיר לערנען די משנה, אז די משניות איז אויך אין מקוואות, so איך גיי עס דורכגיין אביסל שנעל, אבער ס'איז א important משנה, ווייל די משנה נוצט מען ווען א מענטש האט יארצייט, אז ער גייט ארויף אויפן פעלד און ער לערנט משניות, לערנט מען דווקא די משניות. אין די משניות שטייט גרויסע זאכן פון די תלמידי בעל שם, און בשם די בעל שם טוב, בשם די די, נאך פון פארדעם, אז דאס האט, די, ס'איז זיבן משניות, און די זיבן משניות זענען ראשי תיבות איי איי, די ערשטע, די ערשטע דריי איז איי איי, וואס איז השם א' י' ק', און די נעקסטע איז נשמה, so די אות איז נשמה, so איי איי נשמה, און ס'איז דא אסאך זאכן וואס מ'האט אינזין אין דעם, די ערשטע ביי יש מעלין אז מקווה ביי יש מעלין האט מען אינזין שי עולמין, שי עולמין, 310 עולמות, די נעקסטע איז, די נעקסטע איז אילו פוסלין ולא מעלין, so אויך קודם ביי שלג זאל מען אינזין האבן אז הלבן חטאינו כשלג, אז די זינד פון די נפטר זאל ווערן אפגעוואשט אזוי ווי שניי, און נאכדעם ביי די דריטע משנה ביי נפל לתוכו האט מען זען אויבן נפל איז אויך א שם און ס'איז אויך שטיי וואס פיזר נתן לאביונים, so דאס אלעס יעדע ווארט האט א האט א א story און א connection א תיקון פאר די נשמה זאל זיין טאקע לעילוי נשמת אלע נשמות, אונז גיימער עס דורכגיין אביסל שנעל אבער אביסל אויכעט ביידע. מ'וועט מאכן אזוי ווי מ'זאגט, אזוי ווי ביי די קבר ווען מ'זאגט עס. יש מעלין, יא. יש מעלין, זאגט די משנה, יש מעלין צו מקווה ולא פוסלין. ס'דא זאכן וואס דו לייגסט עס אריין, עס האט, עס האט 47 סאה, און דו לייגסט צו צו דעם, אויב ס'איז דא למשל 39 מוזטו לייגן נאך א סאה. איז דא זאכן וואס דו לייגסט צו איז א מעלין, ס'מאכט עס בעסער, און ס'ברענגט עס ארויף. און נאכדעם איז דא פוסלין, לייגסט אריין דאס, און ס'פסל'ט די גאנצע זאך. יש מעלין צו מקווה ולא פוסלין. ס'דא זאכן וואס ברענגט עס ארויף און ס'איז נישט פסול. נאכדעם פוסלין, ס'פסל'ט עס ולא מעלין און ס'ברענגט עס ארויף. נאכדעם דא ס'לא מעלין און פוסלין, האסט גארנישט אויפגעטון. און ער הייבט אן אויסצורעכענען וואס? אלו מעלין ולא פוסלין, דאס זענען מעלין און נישט פוסלין. השלג, דונג דונג דונג, השלג, די שניי, והברד, די דזשעלאטא, די אייז, והכפור, הכפור איז א דינע אייז, והגליד, און גאנצע אייז, והמלח, און זאלץ, והטיט הנרוק, איז אזעלכע ליים וואס איז זייער, מ'לייגט עס אסאך וואסער, זייער רינעדיג. אמר רבי עקיבא, היה ר' שמואל דן כנגדי לומר, השלג אינו מעלה את המקווה, והאי די אנשי מידבא משמו, די אנשי פון מידבא האבן געזאגט אין זיין נאמען שאמרו להם, צו גייטס ארויס אזוי ווי שלג ברענגטס מיר שניי ועשו מקווה לכתחילה, מען קען מאכן לכתחילה א מקווה מיט די וויין, רבי יוחנן בן נורי אומר, אבן הברד כמים, כיצד מעלין ולא פוסלין, מקווה שיש בה ארבעים סאה חסר אחת, טאמער ס'איז געווען ארבעים סאה חסר אחת געווען thirty nine, נפל מהם סאה לתוכה והעלהו, נמצאו מעלין ולא פוסלין, משנה בית, אלו פוסלין ולא מעלין, המים בין טמאים בין טהורין, מי כבשים ומי שלקות והתמד עד שלא החמיץ, דאס איז א וואס מ'לייגט אויף די קערלעך פון וויין אויף olives וואס איז נאכנישט געווארן fermented, כיצד פוסלין ולא מעלין, מקווה שיש בה ארבעים סאה חסר קורטוב, קורטוב איז א small א קליינע quart א קליינע size, ונפל מהם קורטוב לתוכו, לא העלוהו, פוסל בשלושה לוגין, אבל שאר המשקין ומי פירות והציר והמורייס, דאס איז אויך פרוכט זאפט, והציר איז fish oil, והמורייס איז פיש פעטנס, okay. והתמד משהחמיץ און וויין וואסער נאכדעם וואס עס איז שוין יא געווארן זויער, פעמים מעלין, אמאל רעכנט מען זיי יא, און מ'איז משלים מיט פערציג סאה, פעמים שאינן מעלין, כיצד? מקווה שיש בה ארבעים סאה חסר אחת, נפל לתוכה סאה מהם, לא העלוהו, ווערט עס נישט גערעכנט, אבער היה בה ארבעים סאה, ס'איז געווען פערציג סאה, נתן סאה, ס'האט מען אריינגעלייגט א סאה פון דעם וואס בעצם וואלט מען נישט געווען גערעכנט, אבער נאכדעם איז געגאנגען, עס איז שוין געווארן אויסגעמישט, ונטל סאה האט מען ארויסגענומען פון דעם א סאה, וואלט איך געוואלט מיינען אז אה, מ'רעכנט נישט די, ניין, מ'רעכנט עס יא, ווייל ס'איז שוין געווארן, איינמאל איז שוין געווארן ביי די פערציג סאה געווארן, יעצט מ'נעמט ארויס מיינט נישט אז ס'איז געבליבן thirty nine נאר הרי זה כשר. הדיח בו סלי זיתים וסלי ענבים ושינה את מראיו, און ס'גע change ט די color. כשר. רבי יוסי אומר מי צבע פוסלין אותו בשלושה לוגין, ואינן פוסלין אותו בשינוי מראה. נפל לתוכו יין ומוחל ושינה את מראיו פסול כיצד יעשה, ימתין לו עד שירדו גשמים ויחזור מראהו למראה המים. היה בו ארבעים סאה וממלא בכסה ונותן לתוכו עד שיחזור מראהו למראה המים. משנה ד' נפל לתוכו נפל פיזר נתן לאביונים. נפל לתוכו יין או מוחל, אדער מוחל, וואס איז מוחל? איילבירטן זאפט, olive sauce, olive juice, ושינה מקצת מראיו, אם אין בו מים ארבעים סאה, הרי זה לא יטבול בו. משנה ה', שלושה לוגין מים ונפל לתוכו, דאס האלט מען שוין ביי די אות נשמה, נון שין מם ה'. שלושה לוגין מים ונפל לתוכו קורטוב יין, והרי מראיהם כמראה יין, ונפל למקווה, לא פסלוהו. שלושה לוגין מים חסר קורטוב, ונפל לתוכו קורטוב חלב, והיה מראיהם כמראה מים, ונפל למקווה, לא פסלוהו. רבי יוחנן בן נורי אומר, הכל הולך אחר המראה. משנה ו', מקווה שיש בה ארבעים סאה מכוונות, יד שניים וטבל זה אחר זה, הראשון טהור והשני טמא. רבי יהודה אומר, אם היה רגלו של הראשון נוגעת במים, אף השני טהור, הטביל בו את הסגות והעלוהו, מקצתן נוגע במים טהור, והקערה והכסת של עור, כיוון שהגביהו שפתותיהם מן המים, המים שבתוכן שאובין. כיצד יעשה? מטבילין למעלה אותן דרך שוליים. משנה ז', הטביל בו את המיטה, אף על פי שרגליה שוקעות בטיט העבה, טהורה, מן השמים מקבלים, נקבה של מים מרדדים, כובש אפילו חבילי עצים, אפילו חבילי קנים, כדי שיתפחו המים, ויורד וטובל, מחט שנתנו על מעלת המערה, היה מוליך מביא במים, כיוון שעבר עליה הגל, טהורה. זאגט די גמרא, נדה י ג עמוד בית. דא רעדט מען פון א טויבע, א פרוי וואס איז טויב. חרשת, ס'דא א חרש און ס'דא א חרשת. so, די גמרא רעדט דא, צו א פרוי וואס איז טויב איז זי באגלייבט צו זען אויב זי איז טמא געווארן אדער זי זאגן אז זי איז טהור, נאר א געזונטע פרוי זאל איבערקוקן און גיין מיט איר אין מקווה און זען, פרעגט די גמרא, חרשת איהי תבדוק לנפשה? דתניא האבן געלערנט אמר רב חרשת היה בשכונתינו, אין אונזער גאס איז געווען א טויבע פרוי, לא דיה שבודקת לעצמה, נישט נאר וואס זי האט אליינס געקענט בודק זיין אלא שחברותיה רואות ומראות לה, נאר אנדערע ווייבערס האבן איר געוויזן, זי איז געווען א, זי געפסקנט, הוז זאגט מדברת ואינה שומעת, זי געקענט רעדן אבער זי האט נישט געקענט הערן, הכא בשאינה מדברת ואינה שומעת, יעצט נאנט צום געלערנטן חרש דברי חכמים בכל מקום, אינו שומע ואינו מדבר, די חרש וואס שטייט אין די תורה רעדט מען פון איינער וואס קען נישט הערן און קען נישט רעדן. זוהר הקדוש. אה. זוהר, זוהר אויף שבת איז אייביג so beautiful. so זאגט די זוהר שטייט אזוי ויהי נועם השם אלוקינו אוי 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 עלינו ומסע ידינו אוי כוננו עלינו. אוי מה זה ידעני, מה זה ידעני, כונני. פאר מען מאכט א מצוה, אלעמאל זאגט מען ויהי נועם השם אלקינו מה עשה. וואס איז דער נועם? ווער איז דער נועם? נועם פשוט טייטש, וואס? זיס. זיס, נועם, געשמאק. אבער דא זאגט די זוהר הקדוש דבר אחר. נאך א פשט איז וואס איז נועם? עלמא דאתי. די קומענדיגע די וועלט עולם הבא, וואס אין די יענע וועלט איז דא א פלאץ וואס הייסט, וואס דא הייסט, וואס ווערט אנגערופן נועם. דאתי איקרי נועם, ס'ווערט אנגערופן נועם, וואס פון דארטן אין יענע נועם קומט אלע ברכות. ס'איז דא א פלאץ וואס הייסט בינה, און דארטן איז דא חמשים שערי בינה, האט מען שוין געלערנט וועגן דעם. חמשים שערי בינה, וויאזוי ארבעט דאס? אז ס'איז דא 7 טעג פון די וואך, יעדן טאג איז דא 7 ספירות, 7 מאל 7 איז 49. עס קומט שבת, איז מען, איז קומט אריין די נועם וואס איז די פופציגסטע, מען גייט אריין אין דעם פופציגסטן, און דאס איז די פלאץ וואס ס'הייסט נועם. וכד אתער עלמא דאתי, און ווען ס'וועקט זיך אויף, ווען ס'איז מעורר יענע וועלט, כל חידי, נארמאל ווען א מענטש טראכט פון יענע וועלט הייבט אן צו דערשרעקן זיך, אוי וויי וואס עס קומט יענע וועלט. ניין, דא רעדט מען פון, מען רעדט פון עולם הבא, מען רעדט פון עולם הבא, מען רעדט פון, אזוי ווי מען זאגט, אין עולם הבא יום שבת מנוחה. עס קומט שבת, די יענע מין עולם הבא, עס קומט ממש א עולם הבא, מען קומט עולם הבא, כל חידי, אלע שמחות, אלע פרייליכקייט, וכל טובי, אלע גוטס, וכל נהורין, אלע לייכטונגען, וכל חירותי דעלמא, און אלע פרייהייטן אין די וועלט, אתער ווערן ערוועקט, און בגין הכך וועגן דעם אתקרי נועם, ווערט עס אנגערופן נועם. ווייל דא תנינא האבן מיר געלערנט חייבין דהויין בגיהנום, אפילו די רשעים וואס זיי גייען אריין וואס זענען אין גיהנום, בשעתא דעאל שבתא, אזוי ווי עס קומט שבת, בא שבת בא מנוחה, נייחין כולהו, אלע רוען, אלע באקומען די רו, ואית להו חירות ונייחי, און זיי גייען אריין אין די חירות און זיי רוען. וואס הייסט חירות? אזוי ווי יובל, יובל איז אויך די פופציגסטע, די פופציגסטע יאר, גייען אפילו די עבדים גייען ארויס פון פריי. so די זעלבע בחינה איז דא שבת, גייט מען אריין אין א בחינה פון יובל דורך די ספירות, אז מען גייט אריין אין די פופציגסטע, און ממילא ווערט מען פריי. בשעתא דנפק שבת, אבער ווען שבת גייט אוועק, אית לן לאתעורי בעצם וואלט מען געמיינט אז ס'דארף דארף ווערן טרויעריג יעצט דא. זאגט ער, ניין, ביז שבת ווען א מענטש איז דא אויף די וועלט, און שבת גייט אוועק, זאל ער וואס דען, זאל מען נוצן דאס וואס ער האט יעצט גענומען, אזוי ווי רבי נחמן זאגט, ווען איינער איז אין א גוטן פלאץ, זאל ער זיך נישט לאזן אוועקגיין, ער זאל עס אריינלייגן אין אזא לעדל אין זיין הארץ, אוועקלייגן דאס, אז ווען ער איז אמאל אין א sad פלאץ, זאל ער קענען עפענען דעם לעדל און זאגן, אה, דו געדענקסט ווי גוט עס איז געווען, ווי געשמאק עס איז געווען. so א שבת אויכעט, דו זאלסט מיטנעמען מיט זיך ווייטער, מען זאל געדענקען דעם נועם, דעם געשמאק, און בשעת ווען שבת גייט אוועק, אית לן לאתעורי חידו עילאה, זאל ער זיך אויפוועקן א שמחה עליונה, עלנא אויף אונז, דנשתיזיב, אז זאל געראטעוועט ווערן מהאי עונשא דחייביא, פון די עונשים וואס די רשעים זענען, דאתהדרינן מהאי שעתא להלאה, אז אז פון וואס זיי ווערן די רשעים וואס גייען צוריק אריין אין גיהנום, אונז זאל מען נישט וועלן זיין אזוי, so זאל מען נעמען דאס און עס עורר זיין, אז אונז זאל מען וועלן האבן א beautiful וואך ahead, אז זאל מען נישט דארפן צוקומען צו דאס, זאל מען נעמען א שמחה און זען, קוק אן א שבת ווי הערליך ס'איז, לאמיר דאס extend ן, לאמיר extend ן די energy און די joy, דורך זונטאג און מאנטאג דינסטאג, מהאי שעתא והלאה, זאל מיטגיין ווייטער, ואית לן לאתערא, און ער קען עס עורר זיין, און וועגן דעם מוצאי שבת, אזוי ווי ס'ווערט מוצאי שבת, ולימא זאגט מען, ויהי נועם ה' אלקינו, עלינו, דא הוא נועם עילאה, דאס איז דאך א העכערע נועם, חידו דכולא, ס'איז א שמחה פון, ס'איז א שמחה דכולא, ס'איז א שמחה פון אלעם, ווייל דא און אויף דעם שטייט דרכיה, אירע וועגן דרכי נועם, זענען דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום, מה נתיבותיה? וואס איז דאס? וואס, ווער זענען די נתיבותיה? נתיבותיה, ענטפערט ער אזוי, אילן אינון שבילין דנפקין מלעילא, ס'איז דא די רעגולער וועג ווי מ'קען גיין צו איין פלאץ צום צווייטן, נאר דא אזעלכע shortcuts וואס זענען אויסגעטרעטן געווארן אז מ'זאל קענען פון דעם אנקומען צו certain פלעצער. און ס'דא א זאך וואס הייסט ל' בית נתיבות חכמה, וואס דורך דעם קען מען אנקומען צו די אלע פלעצער, וכו' נקט לון ברית יחידאה, און אלעס נעמט נעמט זיי צו די מדת היסוד וואס איז די וואס איז וואס ס'ווערט אנגערופן ברית יחידאה, די עיקר שלום, עס ווערט אנגערופן שלום, שלמא דביתא, וואס דאס ברענגט צו שלום בית, שלום בית איז ווען אלעס איז at peace, ווען אלעס איז גייט מיט נועם, און אלעס איז connected צו יסוד אויף א ריכטיגע אופן, ווייל יסוד קען מען אויסנוצן אויף א שלעכטע אופן, מ'קען עס נוצן אויף א גוטע אופן, אז ס'ווערט אויסגענוצט אויף א גוטע אופן ברענגט עס צו שלום, צו שלום בית, ואלין לון לימא רבא, עס ברענגט אונז אריין צו די ים הגדול, דאס האבן מיר שוין גערעדט פאריגע וואך, א ים הגדול איז די פלאץ ווי אלע שפע ווערט אנגערופן ים הגדול, די מידת המלכות. כד איהי בתוקפיה, ווען ס'ווערט, ווען ס'איז א שטארקייט דארט, ווען ס'איז דא. עס איז דא א גבורה דארטן, און כדאי יין שלמה, ווייל בעצם חסד און גבורה זענען צוויי קעגנזייטיגע זאכן, but אויב מען ווייסט וויאזוי עס צו טון אויף א ריכטיגע אופן, אלעס, דעמאלטס קען מען מאכן שלום צווישן די חסד און גבורה, דאס ווערט שוין תפארת. so ווען מען מאכט שלום צווישן אלעס, איז אבער יסוד, איז אלעס די connection פון מען נעמט די זאכן וואס קוקט אויס negative און די positive און מען connect עס אויף אזא אופן וואס דאס ברענגט צו שלום. הרי הדא דכתיב, דאס מיינט צו זאגן וכל נתיבותיה שלום, אז איינער ווייסט וויאזוי מען קען מאכן פון חסד מיט גבורה צוזאמען peace, דאס ברענגט צו שלום, און דאס קען די צדיקים פון די וועלט קענען דאס טון, איינער וואס טוט דאס איז א צדיק, וועגן דעם שטייט תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. און יוסף הצדיק וואס איז געווען, וואס האט זיך אויסגעארבעט אין די מידה זייער שטארק, און וועגן דעם ווערט עס אנגערופן מידת היסוד, און ער, יוסף הצדיק, וואס בעצם האט זיך געקענט קריגן מיט זיינע ברידערס און זאגן, עטס האטס מיך פארקויפט, עטס האטס מיך געטון אזויפיל שלעכט, איך וועל ענק נישט מוחל זיין. פארקערט זעט מען אז ער האט זיי אזוי שיין גע treat נאכדעם, ער האט זיי געגעבן אלעס, ווייל ער האט משלים געווען, ער האט גענומען א, ער האט גענומען א opportunity וואס ער האט געקענט זיין צוהרג'עט, מאכן חסד גבורה אפגעטיילט, איז ווייל ער האט זיי צוזאמגענומען געמאכט געמאכט שלום, און דאס איז די גאנצע חכמה פונעם מידת היסוד. זאגט די הייליגע רמב ם, הלכות שבת, פרק ג', תבשיל שלא בישל כל צרכו, א קעכער וואס איז נאכנישט אינגאנצן אפגעקאכט, וחמין שלא חמו כל צרכן, או תבשיל שבישל כל צרכו וכל זמן שמצטמק יפה לו, אין משרין אותו על גבי האש בשבת, אף פי שהונח מבעוד יום, גזירה שמא יחתה בגחלים חמורה ער גייט ער גייט ארומרירן מיט די קוילן דארטן, כדי להשלים בשילו עס זאל ווערן געקאכט מער געקאכט, או כדי לצמקו, לפיכך אם גרף האש או שגיסה האש עקירה באפר, או בנוסף בשן הדקה, או שעממו הגחלים שלהן כמכוסות באפר, או שסקיעו בקש או בגבו או בגלולו בהמה דקה, שלא אין שם גחלים בארץ, הרי זה מותר לשית עליה, שלא יסיח דעתו מזה התבשיל ואין גוזלין שמא יחתה באש. צו ווייס במה דברים אמורים בקירה שהבלע מיעט, אבל התנור, אף על פי שגרף האש או כיסה באפר או שהסקיעו בקש או בגבו ואין משהו בתוכו, ולא הגבו ולא סמכו לתבשיל שלא בושל כל צורכו, או שבושל כל צורכו מסתם גופו לו, הואיל והבלע חם ביותר, אין מסיח דעתו, וחוששין שמא יחתה בזה האיש המעיטו, אף פי שאש קש וגבו או מכסה. מוסר, סדר היום, דער סדר היום איז עכט געשריבן אויף הנהגת אדם בעשרת ימי תשובה, סדר היום איז געשריבן שוין געווארן 300 something years ago, און ס'איז זייער אינטערעסאנט ווייל ס'איז דא certain זאכן וואס אונז טוהן מיר וואס איז די source פון דעם איז פון דארטן, למשל דאס וואס מ'האט שוין אמאל גערעדט וועגן דעם אז קבלת שבת איז געווארן צוזאמגענומען פון יענע צייטן געשען אז מ'האט געמאכט לאמיר זאגן די קאפיטלעך זיבן קעגן די זיבן טעג פון די וואך, און דאס אז מ'זאגט כגוונא ס'איז א שטיקל פון זוהר, שטיקל פון זוהר וואס פארציילט אונז וואס איז געשען דעמאלטס ביי אחד אחד רז די שבת איז שבת, די די שטיקל איז איז די ערשטע מאל די ערשטע source איז געשריבן געווארן אין די סדר היום. איך מיין אז ער ברענגט עס די ערשטע אדער חמדת ימים, די חמדת ימים איז א controversial ספר, חמדת ימים איז געווען א ספר וואס דארטן איז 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 אסאך גע reference צו נתן העזתי וואס איז געווען די נביא פון שבתי צבי ימח שמו, און במילא איז עס געווען זייער controversial, ס'איז געווען צדיקים וואס האבן געהאלטן מ'טאר נישט לערנען חמדת ימים, ס'איז ממש דארף עס אראפווארפן אויפן floor, און עס איז געווען צדיקים וואס האבן גע quote פון דעם און געזאגט אז דאס איז אש קודש, און א שרף האט געשריבן דאס. אין any case צו אהין צו אהער, זייער אסאך פון די מנהגים וואס אונז טוען מיר שבת און דאס, זייער אסאך קומט פון דארטן. חמדת ימים איז א מורא'דיגע ספר, נאר וואס דען, די פראבלעם איז אז ס'דא פיוטים דארטן אינעווייניג וואס הייבט זיך אן מיט נתן און דאס, איז במילא איז עס געווען זייער controversial, נישט, ס'איז געווען צדיקים וואס האבן געזאגט אז מ'טאר עס נישט לערנען, אז מ'דארף עס, אלע מיני זאכן. so, דא רעדט מען פון סדר היום, ס'איז נישט ער די זעלבע. סדר היום איז געשריבן געווארן דורך א צדיק, אויך אין די צייטן פון די משנת חסידים, פון די Italian בעלי מקובלים, מ'האט שוין, מיר גייען אויף Italy, מיר גייען דארטן צו רבי עמנואל גריקי, אסאך פון די, זייער אסאך פון די קבליסטישע זאכן וואס אונז טוהן מיר איז אויך פון דארטן. anyways, ס'איז אן hour און 13 minutes, so צו מאריך זיין א אנדערעס מאל, מאך א קנייטש וועגן די גאנצע עבודה. עיקר התשובה והתפילה זה תחנונים, די עיקר פון תשובה טוהן און תפילות פון תחנונים איז לשפוך שיחה לפני אדוני אדונים, זיך אויסצוגיסן דאס הארץ און צו רעדן מיטן אייבערשטן, דאס איז נאך פאר ר' נחמן דאס. מענטשן מיינען אז ס'איז א invention פון ר' נחמן דאס מ'דארף רעדן צום אייבערשטן. ר' נחמן האט עס נאר רי רי ער האט עס אויפגעוועקט צום עולם אז דאס אז מ'זאל נישט בלייבן stuck מיט א סידור. א סידור איז beautiful, סידור איז די וועג ווי מ'דאווענט, אבער בלייבן stuck מיינען אז מאכט צו מ'גייט אהיים. רעד צום אייבערשטן אויפן וועג ווען דו drive סט אין טרעפיק, ווען דו גייסט שלאפן, ווען דו וועקסט דיך אויף, ווען דו קענסט, ווען האסט א מאמענט קענסטו רעדן צום אייבערשטן. ובפרט טאמער איינער וואס וואס האט אין די כלי, וואס קען זיין יואלי שטויבער מיין חבר, ער האט ער האט אפאר זאכן וואס ער טוט וואס ער מפיץ אויף זיינע מוסדות, איינס איז. עסן פאר שבת, וויאזוי צו מאכן, האט ער recipes, און האט ער נאך א זאך, יעדע שטיק צייט האט ער אזא master of the world, ער גייט ארום אין וואלד, און רעדט צום אייבערשטן, העלף מיך איך זאל קענען זיין פרייליך היינט, העלף מיך איך זאל קענען זען די beauty, העלף מיך, ער רעדט, עס איז א קליינע 90 second אדער 50 second אדער 60 second clip, סתם צו מעורר זיין וויאזוי א מענטש קען רעדן צום אייבערשטן. אבער זאך דא ביי יוסי פריד, ביי קול הנערים, יא, אבות ובנים רופט מען קול הנערים, איז אויך דא מוצאי שבת, קודם יעדער אליין לערנט מיט די עלטערן אדער מיט וועמען מען לערנט, און נאכדעם הייבט מען אן א מעשה, און נאכדעם זאגט ער one 60 seconds, יעדער איינער מאכט צו די אויגן, יעדער רעדט צום אייבערשטן. ס'לוינט זיך אריינצוקוקן דאס נאר פאר די מינוט. ס'איז beautiful דאס זעהן אלע מיני אידן זיצן דארטן מיט קינדערלעך, מיט אלע מיני מענטשן, און adults, קינדער, babies, אלע, מאכט צו די אויגן מיט א תמימות, אויב קוקסט ארויס פון די אויגן קוקסטו זעהן יעדער איינער בעט, ווייסט, איינער בעט ער וויל קענען די פארהער די וואך, א צווייטער קען ער זאל קענען פארשטיין, א דריטער בעט ער זאל געווינען די prize וואס מ'גייט אויסראפלן באלד, און א פערטער בעט אז די Yankees זאלן געווינען, יעדער איינער האט זיך זיין בקשה מיט א תמימות, ס'איז מורא'דיג הארציג, ס'איז זייער שיין, כ'קען זיך, ממש כ'קען קומען טרערן ווען איך ווען איך זעה ווען איך האלט עס מיט. so ובפרט אין מוריד דמעות מעיניו כי ודאי לא ישיב ריקם, ווייל די אייבערשטער האט אים נישט צוריקגעגעבן ליידיגע תשובתו מיט א קאפעלע זיין תשובה ווערן נתקבל אפילו ירושע גמור והרבה אשמו המקום ברוך הוא מרחמיו חוסר למכתב לקבל תשובתו די אייבערשטער האט יעדן איינעמ'ס תשובה קענען אננעמען ומסייעין אותו לטהר עצמו די אייבערשטער וועט אים העלפן צו זיך מטהר זיין בשלימות ולא ישוב עוד לחיסלו ואם אין בו כח להתענות בכל יום יתענה בדילוגים ער קען מס ה, די יענע צייט האט מען נאך געהאלטן אז פאסטן איז א איז א שטארקע זאך, שפעטער די תלמידי בעל שם וואס אז מ'האט שוין אפגעקומען מיט דעם מ'דארף שוין נישט, דער רבי ר' מיילעך פלעגט האט אזויפיל געפאסט אז אז צום סוף האט ער געזאגט איך האב שוין געפאסט פאר יעדן איינעם ס'איז גענוג געווען, רבותי עסטס און מ'קען דינען אייבערשטן דורך עסן, פארקערט ווילסט תשובה טון עס גוט. זייער אינטערעסאנט. ולא יוכל היום ההיא כי אם לשובע נפשו לשם שמים, וישקוד על עמידה בעבודתו ויחשב לו לצדקה. וכן, אם אינו יכול להתענות כלל, יעשה באופן שיוכל, אזוי איז עס שוין דא, מען זאל עסן, מען זאל נישט עסן געפרעסאכטס סתם יעצט גייט דאס, נאר מען זאל עסן רק שלא יחלה, ער זאל נישט ער זאל נישט ווערן קראנק, ויחשב לו יותר מתענית, עס ווערט אנגערופן נאך מער ווי א תענית שמסגף עצמו במאכל ומשתה על עבודת אלוקיו ולענות נפשו על חטאיו, והשכמה והערבה מהם בבית כנסת היא ענין גדול, ויקום בזריזות און אויפשטיין בזריזות לשבח לפועל היוצא בראשית בזמירות ובקשות כאשר ראוי לעשות, ואם רואה עצמו מבולבל ומטורף מן השינה עד שאין יכול לעמוד על רגליו מכובד גופו, ירחץ פניו די וואשן זיין האנט וידיו ורגליו במים קרים מיט קאלט וואסער, כדי להסיר הכבידות מעליו, זיך אפצוטון פון אים די שוועריקייטן, וינענע עצמו מפה ומפה, זיך אפשאקלן אזוי ולא יעמוד במקום אחד, נישט בלייבן שטיין אויף איין פלאץ כי הטיל, וההילוך בזה עיקר גדול, גיי שפאצירן און walk ארויף און אהין, ולא יסיח דעתו כלל בדבר אחר חוץ מתפילות ותחנונות, או לימוד התורה והמצוה, ודבר נקל הוא למי שיעמוד עליו, עס איז גרינג פאר איינעם וואס וויל שטיין וואס זיך קענען אזוי צוגעוואוינען צו דעם. Wow! גוט שבת! מענטשן see you next week.